Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih caux yie mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh zunh nyei mienh zunh zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz caux hiuv nyei. Weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv muangx ninh nyei bou zunh Ziouv nyei kuv fienx. Tin-Hungh hnamv mbuo, ninh hnamv yietc liuz. Ziouv zanc-zanc ziepc zuoqv hnamv mbuo. Tin-Hungh biux mengh ninh nyei hnamv, dongh mbuo baamz zuiz nyei ziangh hoc. Yesu daaih weic mbuo nyei zuiz. Yesu hnamv mbuo domh zuiz-mienh, laengz siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu daaih liuz aengx nangh daaih. Yesu daaih weic mbuo nyei zuiz. Naaiv se zien hnamv, se siev nyei hnamv. Yietc liuz nyei hnamv, Tin-Hungh nyei hnamv. Hnamv zoux hnyouv ndaauv, hnamv zoux hnyouv longx. Hnamv maaih mueiz jiex, hnamv maaih ceng-hlo. Hnamv maaih zoux maux, hnamv maaih sienx fim. Hnamv zuqc ziex leiz maaih jiex ziex siev. Hnamv sin nqoi zuiz, hnamv zipv zien leiz. Hnamv diex duqv kouv maaih noic maaih qaqv. Mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo laanh hnamv laanh. Hnamv mienh nyei hnyouv yietc liuz maaih nzengc. Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc, ziouc maaih zuqc mietc duqv yietc liuz maengc. Naaiv se kuv fienx, naaiv se zien hnamv. Tin-Hungh se zoux hnamv mienh nyei dorngx. Ninh nyei hnamv biux mengh yiem Yesu. Daaih zipv zien hnamv, maiv hienh nyei hnamv. Tin-Hungh hnamv meih yietc liuz nyei hnamv. Oix maaih orn-lorqc, maaih duqv muangx waaic nyei za'eix, maaih caux zuiz-mienh yaac maaih caux caux wuov Ziouv. Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc a'hneiv Ziouv nyei zien leiz. Ginv ziux yie fei fangx Ziouv Tin-Hungh nyei zien doz-leiz. Ziouv hnaangx ndiangx ziangh wuom hei, maaih wuom zoux buoz, bun ndiangx cuotv biouv norm yaac maaih nqaai nyungc-nyungc ninh zoux duqv longx. Zoux waaic nyei mienh maiv duqv Tin-Hungh nyei waac yungh. Ninh mbuo se hnangv mbieqc nor, zuqc nziaauc buonc nzangc, taux siemv zuiz hnoi mienh waaic mienh zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Baamh jien zuiz nyei mienh maaih haaix duqv caux kuh mienh yiem, maaih haaix juangc dorngx nyei. Weic zuqc Tin-Hungh bouh jienv kuh mienh yangh nyei zaux-mbiec zoux orv nyei mienh zuqc mietc. Mbuo zuqc Tin-Hungh maaih nyei doix haih ceix faix ceix, muangx mienh waaic mienh zuqc kouv, caux mienh waaic mienh jiu doix zuqc hoic, caux waaic jiu doix bun ganh zuqc baac. Oix maaih zien orn-lorqc, oix zuqc ei Ziouv nyei Ging-Sou, oix zuqc ei Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih yungz lingh wuonh, daaih yungz ziangh maengc, maengc Ziouv nyiemv fingx jiex daaih. Tin-Hungh nyei waac yungz yie nyei lingh wuonh, Ziouv bun yie hnyouv nyiemv jienv faaux. Hnangv diuh ndiangx-ziangh jienv yiem wuov wuom-hmeic, haih nyiemv yietc liuz zungv maiv daaih. Ziouv zoux yungz maengc nyei wuom-zingh, yie ngorc Ziouv hnangv jiex ngorc wuom, bun yie kungx buangh hnyouv buangh eix yiem Ziouv nduqc dauh. Yie oix hiuv meih caux mbuo mienh, liuz meih yie kungx ceng meih nyei mbuox. Meih zeiv baamh mienh zuov daaih gengh mbuoqc horngh haic. Meih zoux nyei nyungc-nyungc gengh beiv fuqv haic yie nyei hnyouv zien-zien hiuv. Mbuo maiv dungx la'guaih ziangh fai la'guaih zoux, ziangh ei Ziouv mouz deic. Yie doqc Ging-Sou yaac dorh zanc jienv hnyouv, tov ninh faatv Zaangc Diex nyei hnyouv. Zunh Ziouv nyei kuv fienx mingh gormx lungh ndiev, bun mienh hiuv Ziouv se Tin-Hungh. Ziouv zoux yungz maengc nyei wuom-zingh, yie ngorc Ziouv hnangv jiex ngorc wuom, bun yie mbuo buangh hnyouv buangh eix yiem Ziouv nduqc dauh. Yie oix hiuv meih Weic zuqc Ziouv yietc liuz ziangh jienv. Yie oix hiuv meih caux mbuo mienh, hiuv meih yie kungx ceng meih nyei mbuox. Meih ceix baamh mienh cuotv daaih gengh mbuoqc horngh haic. Meih zoux nyei nyungc-nyungc gengh beiv fuqv haic yie nyei hnyouv zien-zien hiuv. Mbuo maiv dungx la'guaih ziangh fai la'guaih zoux. Ziangh leiz Ziouv mouz deic. Let's pray together. Lord, we thank you for this beautiful sunshine, God. Thank you, God, for another day of life. We thank you, Lord, for trials in our lives, times of laughters and joys that we get to share with each other, to pray with one another, to encourage each other. Lord, we know that any trials that come our way is not powerful than you, because in you we have victory, God. Thank you for Jesus Christ, who died on the cross for our sin, who defeated death and is risen. And as we believe and trust in Jesus Christ, let our hearts be strengthened. Let our hearts be strong in our faith, God, never wavering. Lord, let us walk according to your purpose and plan that you have created for each one of us, God, to worship you with our hearts, to worship you with our time, to worship you with the blessings that you give. As we give back to you, God, it's not a lot, Lord, but it comes from our heart, from a heart that is obedient to you, God, and your teaching. So we ask, God, that you would multiply for your work, for your kingdom. As we live our lives, God, let us shine for you, Lord, that others will see who you are in our lives, God. Let us not walk according to our plan, but according to your purpose for us, according to your plan. Let us not forget the greatest sacrifice that you've given to us, your Son, and the blood that was shed. Let us truly live up to that, God, the standard you have set for us. As we continue to worship you, Lord, may you clear all distraction and let us worship you from our hearts. พระเจ้า ขอบคุณในวันนี้ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้าประทานให้ ขอบคุณที่พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ ที่มั่นคง ทุกๆเวลา ทุกๆนาที สรรเสริญพระเจ้า ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน Mbuo yietc zungv zuqc muangx Ziouv Yesu singx qiex. Ziouv nyei qiex gengh kuv muangx haiz heuc mbuo. Yiem mbuo gunv maaih lungh mbuo nyei qiex jiez daaih, heuc taux yie mbuo ganh dauh dauh. Haaix dauh maaih sienx fim lorz yie, haaix dauh maaih sienx fim lorz yie, haaix dauh maaih sienx fim lorz yie, yie laengz yietc liuz maiv guangc ninh. Meih maaih buonc kouv naanc yaac za'gengh mauh haic, zuqc mangc Ziouv Yesu ziouc duqv hitv kuonx. Tov Ziouv daaih taux ninh jienv tengx meih duqv longx, nyungc-nyungc nzauh yaac duqv mietc nzengc. Haaix dauh maaih sienx fim lorz yie, haaix dauh maaih sienx fim lorz yie, haaix dauh maaih sienx fim lorz yie, yie laengz yietc liuz maiv guangc ninh. Mienh waaic mienh zaux dorngx zuiz-mienh tov bieqc Ging-Sou nyei waac, maaih hoic Ziouv zipv faaux tin-dorngh. Haaix dauh maaih sienx fim lorz yie, haaix dauh maaih sienx fim lorz yie, haaix dauh maaih sienx fim lorz yie, yie laengz yiem liuz maiv guangc ninh. Mbuo juangc jienv daux gaux weic fongc horc oc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo juangc jienv koi i norm dorngx oc. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'hmz zaang da'luoqc yiemc taux da'cietv yiemc. Da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'yietv zaang da'faam yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh Janx nyei waac gorngv The Measure of All Faith. Sienx fim nyei cih cunx ndorqc oc. Jiex daaih mbuo duqv juangc jienv hoqc taux gorngv jiu-baang nyei cih cunx ndorqc. Ih hnoi mbuo juangc jienv hoqc taux oc, sienx fim nyei cih cunx ndorqc, the measure of all faith. The measure of all faith, sienx fim nyei cih cunx ndorqc. 2 Corinthians chapter 5, verse 6 to 7, 2 Thessalonians chapter 1, verse 3. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi daaih yie doqc mbuo mangc jienv oc. Liuz nor, mbuo mangc liuz doqc liuz Ging-Sou, mbuo mangc gaax Ging-Sou gorngv taux gorngv mbuo hnangv haaix ndorqc taux sienx fim nyei jauv oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, da'nyeic Ko^lin^to Sou da'hmz zaang da'luoqc yiemc taux da'cietv yiemc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Naaiv Baulo gorngv nyei waac, weic naaiv mbuo bungx dingc hnyouv, mbuo hiuv duqv da'faanh mbuo nyei sin corc zoux mbuo nyei biauv, mbuo leih Ziouv nyei biauv aqv. Mbuo yiem naaiv seix zaangc kaux sienx fim, maiv zeiz kaux mbuo mangc duqv buatc nyei. Da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'yietv zaang da'faam yiemc gorngv, Zuangx gorx-youz aac, yie mbuo oix zuqc zanc-zanc weic meih mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaic laengz zingh se horpc nyei, weic zuqc meih mbuo gunv zoux gunv sienx henv jienv faaux. Meih mbuo gorqv-mienh laanh yaac hnamv laanh gunv zoux gunv camv jienv faaux. Naaiv mbuo buatc taux yietc nyungc jienv nyei, yie gorngv taux gorngv sinx taux mbuo nyei sienx fim nyei jauv oc. Mbuo mangc taux naaic hnangv nor, mv daan hnangv, mbuo gorngv taux mbuo nyei sienx fim nyei cih cunx ndorqc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Zaangc Diex Ziouv, meih zoux yie mbuo nyei cih cunx ndorqc. Zaangc Diex Ziouv, oix yie mbuo nyei sienx fim gunv zoux gunv henv jienv faaux, gunv zoux gunv wuonv jienv faaux. Zaangc Diex, hnangv nor nor yie mbuo zueiz jienv naaiv haiz nyei mienh fai yie mbuo muangx haiz Ziouv nyei doz nyei mienh, yie mbuo zuqc naaic gaax yie mbuo ganh, yiem yie mbuo sienx Ziouv daaih, yie mbuo nyei sienx fim se hnangv haaix nor? Yie mbuo gunv zoux gunv wuonv jienv faaux, gunv zoux gunv bungx hnyouv Ziouv camv jienv mingh fai? Fai yie mbuo nyei sienx fim gunv zoux gunv mau jienv njiec, gunv zoux gunv leih Ziouv go jienv mingh? Yie mbuo mouz laanh mienh yie mbuo haih kauv ganh nyei. Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng, mv daaih gorngv kauv yie mbuo nyei hnyouv, mv baac bun yie mbuo gengh haih mengh baeqc taux Ziouv nyei waac. Tov Ziouv dorh yie gorngv nyei waac bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, weic bun Ziouv nyei mienh haih hiuv duqv Ziouv, liuz bun ninh mbuo haih hnamv Ziouv yaac haih ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux oc. Zaangc Diex, Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux jiex daaih mbuo hoqc taux jiu-baang nyei mouz deic oc, fai gorngv jiu-baang nyei cih cunx ndorqc. Jiu-baang cih cunx ndorqc se buo nyungc oc. Mbuo gorngv taux gorngv sienx fim hnamv caux maaih lamh hnamv. Mv deix buo nyungc naaiv bun taux jiu-baang nyei cih cunx ndorqc. Yiem wuov da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang 13 yiemc hnangv naaic nor, se mbuo gorngv taux gorngv jiu-baang nyei cih cunx ndorqc naaiv longc sienx fim, longc hnamv caux longc maaih lamh hnamv zoux cih cunx ndorqc. Hnangv nor naaic hnamv nyei cih cunx ndorqc naaic se haaix nyungc? Mv gunv haaix fingx mienh yiem haaix norm dorngx, sienx Ziouv nyei mienh, sienx Ziouv nyei mienh nyei cih cunx ndorqc naaic se Yesu oc. Hnangv Baulo gorngv yiem wuov E^fe^so Sou da'feix zaang 13 yiemc gorngv, zuov taux mbuo yietc zungv dongh diuc hnyouv sienx longx hiuv Tin-Hungh nyei Dorn, mbuo ziouc ei lingh wuonh nyei jauv benx domh mienh yaac dunh yunh hnangv nzengc Giduc. Mbuo mienh nyei waac gorngv dunh yunh naaic, mv zeiz gorngv mbuo mv maaih zuiz, mv zeiz dongh nyungc. Dunh yunh naaic Janx nyei waac heuc mature, gorngv benx domh mienh. Mbuo gauh zuangv Tin-Hungh. Baulo ninh gorngv zinh ndaangc mbuo nyanc hnaangx hnangv, mv baac zorqv mbuo sienx wuonv Tin-Hungh nor, mbuo benx domh mienh, dongh joux waac dunh yunh naaic hnangv nor, mv zeiz gorngv mbuo mv maaih zuiz. Naaic mbuo mienh nyei waac faan daaih mv horpc oc. Liuz nor dunh yunh nor laaic duqv gorngv mv maaih zuiz aqv. Mbuo mv haih hnangv nor, mbuo mv maaih hnoi hnangv Tin-Hungh nor mv maaih zuiz weic zuqc mbuo zuiz-mienh. Mv baac mbuo haih zoux zuiz zoqc jienv mingh yiem mbuo nyei maengc. Sienx longx Yesu benx domh mienh yiem lingh wuonh nyei jauv oc. Naaic se mv daan gorngv zuangv Yesu oc, mv baac mbuo mouz laanh sienx Yesu mienh nyei mouz deic hnangv nor. Mbuo oix zuqc sienx longx Yesu, zuangv Yesu, baamz zuiz zoqc jienv mingh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei lingh wuonh oix zuqc hlo daaih zuangv Yesu. Naaiv naaic mbuo nyei mouz deic yiem mbuo nyei maengc. Sienx fim nyei da'yietv oc, mbuo buatc da'yietv wuov nyungc oc. Sienx fim naaiv yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo buatc taux mv gorngv taux naaiv deix buo nyungc naaiv, gorngv taux gorngv jiu-baang nyei cih cunx ndorqc oc, gorngv taux gorngv sienx fim, hnamv, lamh hnamv. Da'yietv jiex wuov nyungc gorngv taux naaic benx cih cunx ndorqc yiem jiu-baang oc, naaiv sienx fim. Sienx fim naaic benx da'yietv wuov nyungc benx jiu-baang nyei cih cunx ndorqc. Liuz Baulo mbuox taux Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang ninh gorngv taux gorngv, meih mbuo sienx Ziouv Yesu nyei gong oc, Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'yietv zaang da'faam yiemc, weic zuqc meih mbuo gunv zoux gunv sienx, henv jienv faaux Da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'yietv zaang da'faam yiemc, sienx zuqc meih mbuo gunv zoux gunv sienx henv jienv faaux. Mv daan hnangv, yiem Ko^lo^si Sou da'yietv zaang da'faam yiemc taux da'feix yiemc, yiem E^fe^so Sou da'yietv zaang 15 yiemc taux 16 yiemc gorngv, weic naaiv yiem yie haiz meih mbuo sienx Ziouv Yesu yaac hnamv Tin-Hungh nyei zuangx mienh. Sienx, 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 sienx oc. Norm-norm jiu-baang dongh longx nyei jiu-baang, wuonv nyei jiu-baang oc, Baulo gorngv oc, mbuo maaih sienx fim. Janx nyei waac gorngv taux gorngv oc, meih mbuo naaic naaic mv zeiz gorngv taux yietc dauh yietc dauh mienh fai yietc laanh laanh mienh. Naaiv naaic mbuo gorngv taux naaiv, naaiv gorngv taux yietc zungv meih mbuo naaic gauh camv yietc laanh mienh oc. Mv zeiz gorngv yietc laanh mienh nyei sienx fim, mv baac gorngv taux gorngv jiu-baang mienh nyei sienx fim. Jiu-baang mienh yietc zungv nyei sienx fim oc. Weic naaiv naaiv ih hnoi mbuo hoqc taux naaic mbuo mv zeiz gorngv taux gorngv meih ganh nyei buonv deic maengc nyei sienx fim, mv zeiz. Mv baac mbuo nyei jiu-baang nyei sienx fim, yietc zungv jiu-baang mienh nyei sienx fim naaic hnangv haaix nor. Mbuo nyei naaiv sienx fim oc, mbuo buatc taux gorngv naaiv naaic, ninh gorngv taux sienx fim yiem ninh fiev taux naaiv naaiv mbuo buatc taux gorngv taux yietc zuangx jiu-baang mienh. Maaih camv nyei oc, yiem mbuo jiu-baang nor maaih deix nor sienx wuonv nyei lorqc, maaih deix sienx mv wuonv. Mv baac yietc zuangx nor ni oc, mbuo nyei jiu-baang nyei sienx fim naaic hnangv nor. Sienx fim se haaix nyungc? Ndaangc naaic mbuo naaic gaax oc. Sienx fim naaic haaix nyungc? Se gorngv mbuo mv hiuv duqv sienx fim haaix nyungc nor, mbuo mv haih gorngv taux gorngv sienx fim nyei cih cunx ndorqc naaic haaix nyungc. Sienx fim, sienx Yesu caux mv sienx Yesu naaic maaih sienx fim nyei. Haaix dauh mienh naaic baac benx baamh mienh nyei mienh naaic maaih sienx fim nyei. Maaih nyungc ninh mbuo sienx nyei oc. Sienx Yesu mienh nyei sienx fim se yiem Yesu. Maiv sienx Yesu nyei mienh nyei sienx fim se yiem ninh mbuo ganh, yiem mienh, yiem ninh mbuo zienh dongh ninh mbuo zaangc nyei, ninh mbuo daaih maaih sienx fim nyei. Haaix nyungc mienh yaac maaih sienx fim nyei. Sienx fim yiem haaix nyungc fai gorngv yiem haaix dauh se jienv oc. Yiem naaiv Ging-Sou naaic hnangv nor, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo nyei sienx fim se yiem Ziouv Yesu, mbuo nyei sienx fim se yiem ninh nyei waac Ging-Sou. Naaic ganh nyungc gorngv nyei. Pou-tong nor, haaix nyungc mienh maaih sienx fim nyei. Zien sienx fim naaic mv zeiz gorngv mbuo hnamv daaih nyei, mbuo ganh hnamv cuotv daaih nyei, mbuo haiz mienh gorngv nyei, fai gorngv mbuo nzamc nyei. Mv baac zien sienx fim naaic biux mengh oc, yiem mbuo haaix nor ziangh, yiem mbuo haaix nor zoux. Maaih camv nyei zinh ndaangc mienh zaangc zienh nyei mienh oc, ninh mbuo zaangc mienv nyei mienh, ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx mienv nyei mienh, mv baac zien-zien nor ninh mbuo mv zeiz sienx, ninh mbuo zunc hnangv. Maaih haaix nyungc ninh mbuo oix ninh mbuo mienv tengx nor, ninh mbuo zunc ninh mbuo mienv, nduov ninh mbuo mienv tengx. Maaih haaix nyungc ninh mbuo zoux dorngc nor, ninh mbuo guaix ninh mbuo mienv, pienx bun ninh mbuo mienv, gorngv naaic ninh mbuo mienv muoqv ninh mbuo zoux naaic. Ninh mbuo mv oix ndaam-dorng dongh ninh mbuo zoux nyei zuiz. Mv baac mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, mv zeiz hnangv nor. Naaiv gengh jienv nyei bun mbuo mangc taux mbuo sienx wuov dauh naaic gengh jienv haic. Mv daaih gorngv mbuo sienx wuov dauh, mbuo sienx nyei naaic gengh jienv haic. Naaiv mbuo buatc sienx Yesu nyei mienh naaic camv nyei oc, ninh mbuo sienx oc, ninh mbuo sienx naaic ninh mbuo mv doix-diuc taux ninh mbuo sienx nyei. Yie gorngv jiez gorn, yie gorngv mbuox mbuo, yie gorngv sienx Yesu nyei naaic, zien sienx Yesu naaic, biux mengh taux yiem mbuo ziangh nyei caux zoux nyei. Mv baac maaih camv nyei sienx Yesu mienh, ndaam mengh sienx Yesu mienh naaic, ninh mbuo mv ziangh doix-diuc ninh mbuo sienx nyei. Oix zuqc jangx jienv oc, mienv nyei hungh, mienv nyei hungh, Saadaan naaic, ninh yaac sienx gorngv maaih Tin-Hungh nyei. Mbuo doqc Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Yaagorpc Sou da'nyeic zaang 19 yiemc gorngv, Meih sienx kungx maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv fai? Longx aqv. Liemh mienv yaac sienx gamh nziex haic sin zinx nzengc. Yaagorpc Sou da'nyeic zaang 19 yiemc ninh gorngv, mbuo sienx gorngv maaih Tin-Hungh nyei. Longx oc, mienv yaac sienx gorngv maaih Tin-Hungh nyei, weic zuqc mienv ganh nyei m'zing zungv buatc Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh, weic zuqc mienv zoux zuiz zuqc zunc cuotv yiem wuov tin-dorngh daaih oc. Hnangv nor naaic nor, meih sienx gorngv maaih nduqc dauh Tin-Hungh naaic longx aqv, mienv yaac sienx nyei. Yaagorpc borqv jienv mingh ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, Yaagorpc borqv jienv gorngv, kungx sienx hnangv, maiv ei jienv zoux se maiv lamh longc. Yaagorpc Sou da'nyeic zaang 20 yiemc. Sienx caux zoux ei naaic gengh jienv gorngv bun mbuo, sienx caux zoux nyei oix zuqc doix-diuc aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, jiex gorngv taux sienx fim naaic hnangv nor. Sienx fim mbuo mangc taux aav dangh mbuo hoqc taux cih cunx ndorqc nyei sienx fim, cih cunx ndorqc, mv baac mbuo zuqc hiuv duqv sienx fim naaic haaix nyungc. Sienx fim naaic mbuo ziangh mbuo zoux nyei doix-diuc dongh Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor. Sienx fim naaic zuqc yiem Tin-Hungh naaic gengh jienv gorx. Sienx fim yiem Tin-Hungh naaic gengh jienv gorx. Hipv^lu Sou ninh gorngv, Hipv^lu Sou 11 zaang da'luoqc ninh gorngv, se gorngv mienh maiv maaih sienx fim, maiv haih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv, weic zuqc haaix dauh daaih lorz Tin-Hungh oix zuqc sienx za'gengh maaih Tin-Hungh nyei, yaac sienx Tin-Hungh ceix zingh nyeic bun longc hnyouv lorz ninh wuov deix. Mv maaih sienx fim, mv haih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv. Zorngv mbuo mv maaih sienx fim naaic, mbuo mv haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Yo^han ninh hnangv nor gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou da'faam zaang 16 yiemc, sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn. Baulo ninh gorngv, meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc. Naaiv mbuo buatc taux sienx, sienx fim ndongc haaix jienv. Maiv gunv ih zanc mv norm ziangh hoc meih mbuo sienx fim hei fai, mbuo sienx fim wuonv fai, mbuo nyei sienx fim hnangv haaix nor, mbuo mouz laanh sienx Yesu mienh mbuo zuqc tov yietc nyungc. Hnangv gong-zoh mbuo tov nor, gong-zoh mbuo tov Yesu ninh gorngv, tov Ziouv tipv yie mbuo nyei sienx fim. Yietc zungv oc, mbuo buatc taux oc, mbuo buatc taux Yesu naaiv Ging-Sou naaiv maaih nduqc nyungc doix Yesu hemx ninh sai-gorx mbuo camv jiex. Mbuo doqc taux naaiv nor mbuo buatc oc, mbuo jangx jienv haic, mv gunv ninh mbuo bueix jienv nzangv fai, bueix jienv nzangv maaih wuom-laangc daaih fai, mv gunv gorngv maaih mienv bieqc mienh daaih liuz ninh mbuo daux gaux zunc mienv cuotv fai oc, yietc nyungc doix Yesu hemx taux ninh mbuo naaic, Yesu gorngv ninh mbuo naaic, meih mbuo sienx duqv hei haic weic. Mbuo mienh waac hnangv nor gorngv oc, mbuo sienx duqv hei haic weic. Dongh mv joux waac Yesu gorngv ninh mbuo ziex nzunc, mv gunv gorngv mienv bieqc mv dauh dorn daaih ninh mbuo zunc mv cuotv liuz oc, Yesu gorngv naaic fih hnangv nyei. Mv gunv gorngv ninh mbuo yiem wuov koiv oc, Yesu bueix jienv ga'ndiev njormh oc, liuz wuom-laangc daaih, Yesu jiez sin hatc liuz nziaaux, hatc liuz wuom-laangc, Yesu gorngv, meih mbuo sienx duqv hei haic weic. Weic zuqc ninh mbuo mv maaih sienx fim. Faix-fiuv sic ninh zungv, mbuo mangc taux mbuo nyei maengc naaiv, zorngv faix-fiuv sic yiem mbuo nyei maengc Tin-Hungh zungv liuc leiz nyei. Hnangv nor naaic mbuo buangh zuqc domh sic yiem mbuo nyei maengc naaic Tin-Hungh ziouc mv hnyungv mv liuc leiz, weic zuqc mbuo sienx fim mau haic, sienx fim hei haic weic. Naaiv naaic hnangv nor hnangv nyei, fangx naaic bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nyei, mbuo buangh zuqc, zorngv mbuo sienx gorngv Yesu haih njoux mbuo, faix-fiuv sic ninh zungv bun mbuo maaih qiex tauv maaih maengc ziangh jienv. Hnangv nor naaic ninh fungc mv cau fiem taux mbuo. Mbuo sienx Tin-Hungh gorngv nyei waac, mbuo sienx Ging-Sou nyei waac naaic, naaiv gengh jienv gorx. Mv baac maaih camv nyei mbuo zoux sic naaic haaix jangx mbuo maiv lamh kaux dorngx weic zuqc mbuo sienx fim hei haic. Yie oix bun mbuo mangc taux da'yietv nyungc oc, sienx fim nyei gong fai janx nyei waac gorngv dimensions of faith. Sienx fim nyei gong naaiv, ndaangc mbuo oix hoqc taux sienx fim nyei cih cunx ndorqc, mbuo oix zuqc buatc sienx fim oc, mv joux waac nyei eix leiz, mv joux waac naaic hnangv haaix nor longc yiem Ging-Sou. Sienx fim mv joux waac naaic hnangv haaix nor longc yiem Ging-Sou. Mbuo haiz mienh camv gorngv gorngv oc, m'dauh mienh naaic maaih gauh sienx fim, m'dauh mienh naaic mv maaih sienx fim, m'deix mienh naaic maaih gauh sienx fim. Yie oix naaic gaax ninh mbuo, hnangv nor naaic meih buatc maaih dauh mienh maaih, maaih dauh mienh mv maaih naaic, meih dorh haaix nyungc daaih zoux cih cunx ndorqc? Meih dorh haaix nyungc daaih gorngv gorngv m'dauh mienh maaih sienx fim, m'dauh mienh mv maaih sienx fim? Mbuo dorh haaix nyungc daaih oc? Weic zuqc Ging-Sou naaic ninh maaih cih cunx ndorqc nyei. Maaih sienx fim, mv maaih sienx fim yiem Ging-Sou nyei waac gorngv oc, mbuo duqv njoux weic mbuo sienx. Naaiv naaic da'yietv nyungc sienx fim nyei gong naaic hnangv nor, mbuo duqv njoux oc weic mbuo sienx Tin-Hungh. Yiem Lomaa Sou 1 zaang 17 yiemc Baulo ninh gorngv, naaiv kuv fienx biux mengh Tin-Hungh hnangv haaix nor bun mienh caux ninh horpc hnyouv, se yiem gorn oix zuqc sienx yaac sienx taux setv mueiz. Sienx fim naaic, mv joux waac naaic hnangv nor longc yiem naaiv Ging-Sou, mbuo sienx Tin-Hungh yiem gorn caux sienx taux setv mueiz. Hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh ziouc caux Tin-Hungh horpc hnyouv, wuov dauh duqv ziangh jienv. Lomaa Sou 1 zaang 17 yiemc. Borqv jienv mingh oc, Lomaa Sou 3 zaang 22 yiemc gorngv, weic zuqc mienh sienx kaux Yesu Giduc, Tin-Hungh cingx bun dauh dauh sienx ninh wuov deix duqv caux ninh horpc hnyouv, yaac maiv maaih haaix dauh ganh nyungc, mv maaih ganh nyungc bun mbuo haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv cuotv liuz mbuo sienx kaux Yesu zoux nyei gong. Lomaa Sou 4 zaang 5 yiemc gorngv, haaix dauh maiv kaux ganh zoux sic mv baac kaux Tin-Hungh, dongh bun zuiz-mienh caux ninh horpc hnyouv wuov dauh, weic ninh sienx, Tin-Hungh ziouc funx wuov dauh caux ninh horpc hnyouv mi'aqv. Dongh mv joux waac naaiv hnangv nor longc oc. Mbuo sienx Yesu, sienx fim naaic hnangv nor nyei, mbuo sienx Yesu zoux nyei gong, mbuo ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Lomaa Sou 5 zaang 1 yiemc gorngv, mbuo sienx kaux Tin-Hungh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv naaic, mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc bun mbuo duqv caux ninh maaih baengh orn. Maaih baengh orn weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Lomaa Sou 5 zaang 1 yiemc. Naaiv mbuo buatc taux da'yietv jiex joux waac longc taux mbuo duqv njoux weic mbuo sienx. Sienx fim nyei waac naaic ninh gorn naaic hnangv nor longc, ninh hnangv nor longc oc. Sienx fim weic duqv haiz Tin-Hungh nyei doz, ei jienv Tin-Hungh nyei doz oc. Lomaa Sou 10 zaang 14 yiemc taux 17 yiemc hnangv nor, se gorngv mbuo mv maaih mienh douc doz, mbuo hnangv naaic hiuv duqv doz. Liuz mbuo hiuv duqv doz liuz mbuo mv ei naaic, mbuo hnangv naaic gorngv mbuo sienx oc. Naaic hnangv nor nyei, mbuo haiz oc, mbuo zuqc haiz. Liuz mbuo se daaih hnamv Tin-Hungh doz, liuz mbuo se daaih ei jienv Tin-Hungh doz, ei jienv bun cing gorngv mbuo sienx. Mbuo mv ei naaic mbuo mv haih sienx oc. Mbuo fu haih sienx se gorngv mbuo mv ei naaic mv haih nyei. Meih doqc Lomaa Sou naaic bun mbuo mangc taux hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac naaic se jienv haic, mv baac gauh jienv jiex hiuv duqv naaic oc. Maaih deix mienh gorngv, dauh mienh naaic hiuv duqv Tin-Hungh waac longx gorx, doqc Tin-Hungh waac longx gorx, naaic longx haic aqv. Mv baac gauh longx jiex naaic oix zuqc ei jienv zoux. Naaiv ei jienv zoux hnangv Yo^han Sou 10 zaang 38 yiemc, 1 Yo^han Sou 2 zaang 3 yiemc. Yesu yaac gorngv fih hnangv nyei oc, hnangv naaiv haaix dauh haiz liuz naaiv deix waac yaac ei jienv zoux, se hnangv dauh cong-mengh nyei mienh gomv biauv yiem la'bieiv-baengh gu'nguaaic. Mv baac haaix dauh haiz liuz yie nyei naaiv deix waac yaac maiv ei jienv zoux, ziouc hnangv dauh mienh hngongx mienh nor. Naaiv dauh gomv biauv yiem sai-ziou gu'nguaaic. Matv^tai Sou da'7 zaang 24 mingh taux 26 orqc. Mbuo buatc taux haiz Ziouv nyei waac ei jienv zoux naaic, gomv biauv yiem la'bieiv-baengh, ceix ninh mbuo nyei maengc wuonv nyei yiem Ziouv nyei waac. Mv baac haaix dauh haiz liuz Ziouv nyei waac mv ei jienv zoux naaic, ninh mv ceix ninh mbuo nyei maengc wuonv yiem Ziouv, ceix ninh mbuo maengc hnangv sai-ziou nor, maaih koiv nyei wuom, maaih mbiungc nziaaux daaih buonc mbaang nzengc mi'aqv. Biauv naaic hnangv nor, ninh mbuo nyei maengc mv wuonv weic zuqc ninh mv maaih Tin-Hungh nyei waac yungz ninh mbuo. Naaiv naaic hnangv nor, ih jaax hnoi mbuo buatc lorqc, sienx nyei mienh, mbuo buatc taux mv daaih gorngv ih jaax hnoi mbuo buatc taux sienx nyei mienh bun cing gorngv mbuo benx haaix guanh mienh. Sienx joux waac, sienx fim naaic orqc. Sienx fim nyei gong fai sienx fim nyei dimension naaic, mbuo gorngv taux mbuo sienx naaic bun haaix guanh gorngv mbuo benx haaix guanh mienh. A'hnoi maaih dauh janx nor, yie doqc jienv sou, ninh daaih taux yie mbuo biauv daaih, ninh gorngv, yie mbuo daaih mbuox mbuo taux kuv fienx. Yie gorngv, Ov, longx haic. Meih daaih gorngv mbuox kuv fienx, yie gorngv mbuox meih kuv fienx. Ninh gorngv, Yie mbuo mv fingx mienh naaiv, yie mbuo mv nyungc mv guanh naaiv, nduqc guanh dongh zien wuov nyungc sienx. Yie gorngv, Mbuo haaix nor sienx zien? Ninh gorngv, Yie mbuo guanh naaiv dongh 144,000 wuov guanh, duqv njoux guanh. Yie gorngv, Ov, 144,000 naaic Janx-Iu niaa, mbuo mv zeiz Janx-Iu. Ninh gorngv, Mv baac meih hiuv duqv nyei, maaih Ging-Sou gorngv heuc mbuo zuqc mingh zunh kuv fienx ni, mangc gaax haaix guanh mienh yietc norm gaengh yietc norm gaengh ngaengv jienv mingh, cuotv liuz mbuo mv guanh. Yie gorngv, Zeiz nyei, mbuo guanh naaic mingh ngaengv gaengh ngaengv jienv mingh, mv baac mv zeiz gorngv mbuo zoux weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo zoux weic zuqc mbuo bietv mbuo nyei njoux en. Ging-Sou ninh gorngv wuov ni, yiem wuov E^fe^so Sou, mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en. Mbuo mv haih ceng, mbuo mv haih gorngv taux. Gorngv mingh gorngv daaih, ninh gorngv, Ov, yie hnangv naaiv yie zuqc mingh aqv. Dieh norm buoqc zaangc yie heuc jienv ganh deix mienh daaih caux meih gorngv. Mv guanh janx ninh heuc Jehovah Witness nor, ninh mbuo daaih taux, ninh mbuo gorngv nyei jauv daaih taux hnangv nor, yie gorngv yie lorz qangx gorngv mbuox Tin-Hungh jauv oc. Ninh gorngv, Ov, laengz zingh haic meih koi gaengh. Yie gorngv, Yie a'hneiv gorngv koi gaengh caux meih gorngv waac weic zuqc Tin-Hungh dorh meih taux naaiv daaih bun yie gorngv kuv fienx mbuox meih. Maaih deix mienh zungv maiv doic koi daaih gorngv kuv fienx mbuox ninh mbuo oc. Naaiv naaic mbuo buatc taux ih jaax hnoi oc, mbuo sienx bun cing mbuo benx haaix guanh mienh. M'guanh janx naaic ninh mbuo sienx gorngv ninh mbuo zuqc mingh ngaengv gaengh ninh mbuo cingx duqv njoux, ninh mbuo naaic dongh 144,000 dauh ninh mbuo mv doqc Ging-Sou longx. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo, mbuo nyei Tin-Hungh naaic heuc Yehowa. Yie gorngv zeiz nyei, Tin-Hungh yaac zoux Alpha Omega. Yie gorngv mbuox ninh, Tin-Hungh gorngv jiez gorn caux setv mueiz nor, liuz ninh mbuo lorz mv duqv jauv mingh, liuz gorngv mingh gorngv daaih liuz ninh mbuo mingh mi'aqv oc. Mv baac Tin-Hungh, yie gorngv mbuox ninh, Tin-Hungh naaic mv gunv gorngv ninh buangh caux nyungc baac Tin-Hungh ninh gorngv ninh zoux gorn zoux setv mueiz, ninh zoux Zaangc Diex. Naaiv mbuo mangc taux mbuo sienx nyei jauv naaic mbuo benx wuov guanh mienh. Mbuo sienx nyei bun cing gorngv mbuo ziangh nyei, mbuo bun cing gorngv mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx. Mbuo sienx naaic gengh jienv gorngv nyei, sienx fim mv joux waac naaiv gengh jienv gorngv weic zuqc bun cing gorngv mbuo benx haaix nyungc mienh, benx haaix guanh mienh. Mbuo mingh haaix norm jiu-baang mbuo sienx hnangv wuov nor oc. Naaic nor mbuo benx dongh guanh mienh, sienx jaav fai sienx zien naaic mbuo buatc aqv. Mbuo buoqc zaangc hnoi yiem ih hnoi dongh buoqc zaangc nyei hnoi, fai mbuo buoqc zaangc yiem a'hnoi dingh gong nyei hnoi. Maaih camv nyei ninh mbuo doqc Ging-Sou mienh, ninh mbuo corc mv hiuv duqv gorngv yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih buo nyungc dingh gong hnoi. Ninh mbuo corc laaic duqv gorngv ih hnoi mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv daaih benx dingh gong hnoi. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo zaah longx Ging-Sou, Tin-Hungh ninh zeix lungh zeix ndau oc, da'cietv wuov hnoi ninh dingh gong. Dingh gong zeiz gorngv Tin-Hungh ninh kouv, ninh dingh gong weic zuqc ninh dingh jienv mangc ninh zeix nyei nyungc daaih nzueic haic, ninh dingh jienv gong. Mv baac liuz nqa'haav baamh mienh ninh zoux zuiz daaih oc, Tin-Hungh ginv ninh fingx mienh daaih heuc I^saa^laa^en Mienh fingx. Tin-Hungh bun 10 diuh lingc ninh mbuo, heuc ninh mbuo gorngv juqv hnoi zoux gong, siec hnoi dingh gong. M'hnoi siec hnoi dingh gong naaic lengc jeiv bun taux I^saa^laa^en Mienh dingh gong hnoi benx Sabbath dongh a'hnoi wuov hnoi. Benx Saturday a'hnoi hnoi naaic benx dingh gong nyei hnoi oc, benx ninh mbuo nyei I^saa^laa^en fingx dingh gong hnoi. M'hnoi naaic ninh mbuo dingh jienv buoqc zaangc Tin-Hungh. M'hnoi naaic liemh douz mv haih buov, liemh hnaangx mv haih zouv, liemh haaix ndau mv haih mingh, gengh buoqc zaangc Tin-Hungh. Naaic bun fingx mienh. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh yiem ih jaax hnoi oc, yiem Yesu daic liuz nangh daaih nyei hnoi, Yesu ninh gorngv, Haaix dauh kouv daaih hitv kuonx yiem yie. Mbuo ih hnoi hitv yiem Yesu, mbuo dingh yiem Yesu, mv baac mbuo buoqc zaangc yiem ih hnoi benx da'yietv hnoi, benx Yesu daic liuz nangh daaih nyei hnoi. Corc mbuo doqc Matv^tai Sou 28 zaang da'yietv yiemc tengx mbuo porv duqv mv yiemc mv deix sic mengh gorngv, Matv^tai Sou 28 zaang da'yietv ninh gorngv, dingh gong hnoi jiex liuz, da'yietv wuov hnoi mv deix sieqv dorn mingh mangc wuov zouv, mv baac buatc Yesu nangh mi'aqv. Dingh gong hnoi jiex liuz da'yietv hnoi, da'yietv hnoi mbuo buoqc zaangc oc, benx Sunday naaiv mbuo buoqc zaangc, benx buoqc zaangc hnoi. Mv hnoi naaiv yiem Ging-Sou, yiem Laauc Yaangh Sou heuc gorngv Ziouv nyei hnoi. Ziouv nyei hnoi benx buoqc zaangc nyei hnoi oc. Mbuo buoqc zaangc weic zuqc Yesu daic liuz nangh daaih dongh mv hnoi. Naaiv naaic hnangv nor mbuo buoqc zaangc hnangv nor. Weic naaic zorqv mbuo hiuv duqv naaic nor, mbuo zoux dongh mbuo zoux nyei. Zorqv mienh njaaux taux ninh gorngv, Ov, ih hnoi corc dingh gong hnoi zeiz lorqc, ih hnoi meih dingh mv zuqc zoux gong, mv baac ih hnoi mv zeiz heuc dingh gong hnoi. Dingh gong hnoi naaic benx a'hnoi wuov hnoi benx Sabbath yiem ei Ging-Sou, weic zuqc naaiv Ging-Sou naaiv maaih buo nyungc dingh gong. Jiu-baang nyei Dingh Gong naaic yiem mbuo buoqc zaangc ih hnoi naaic hnangv nor. Sienx fim naaic hnangv yie gorngv nor, sienx fim naaic jienv gorngv bun cing gorngv mbuo benx haaix guanh mienh. Sienx fim naaic bun mbuo hiuv duqv gorngv bun cing gorngv mbuo hnangv nor ziangh mbuo nyei maengc. Mbuo sienx dorngc mbuo yaac ziangh dorngc. Mbuo mv hiuv duqv naaic mbuo fai haih sienx oc, mbuo fai haih sienx, mbuo fai haih ei. Weic naaiv mbuo gengh zuqc hiuv duqv mbuo sienx nyei, mbuo yaac zuqc zaah taux mbuo sienx nyei jauv oc. Liuz mv daan hnangv, sienx fim yaac bun cing gorngv mbuo mingh haaix norm dorngx. Meih sienx Tin-Hungh, meih mingh tin-dorngh. Meih mv sienx Tin-Hungh, meih mingh deic nyuoqc. Meih sienx dorh Ging-Sou daaih Yesu bun meih mingh tin-dorngh weic zuqc Yesu gorngv cuotv liuz Yesu norm mbuox mv maaih ganh norm mbuox bun mbuo haih duqv njoux. Gong-Zoh sou da'4 zaang 12 yiemc. Weic naaiv gengh jienv gorx mbuo nyei sienx fim naaic. Weic naaiv mbuo zuqc mangc longx deix oc. Mv dungx la'guaih gorngv dauh mienh maaih sienx fim, dauh mienh mv maaih sienx fim. Sienx fim bun mbuo sienx fim naaic, mbuo maaih sienx fim naaic maaih mbuoqc horngh nyei sic cuotv daaih. Corc mbuo maaih sienx fim naaic maaih mbuoqc horngh nyei sic cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc. Matv^taai Sou da'8 zaang da'6 yiemc, da'10 yiemc, Yesu bieqc Kaa^naa^am Mungv wuov zanc, maaih dauh Lomaa baeng-bieiv daaih lorz ninh, tov ninh tengx. Baeng-bieiv gorngv, Domh Gorx aah! Yie nyei bou butv baengc mbai, bueix wuov biauv diev kouv haic. Yesu gorngv, Yie oix mingh zorc ninh longx. Baeng-bieiv gorngv, Domh Gorx aah! Maiv zuqc mingh aqv. Yie maiv puix zipv meih bieqc yie nyei biauv. Meih kungx gorngv cuotv hnangv, yie nyei bou ziouc longx aqv. Yie ganh yiem domh baeng-bieiv nyei buoz-ndiev, yaac maaih baeng camv nyei yiem yie nyei ga'ndiev maengx. Yie heuc naaiv dauh mingh, ninh ziouc mingh. Heuc wuov dauh mingh, ninh ziouc daaih. Heuc wuov dauh daaih, ninh ziouc daaih. Heuc wuov dauh mingh, ninh ziouc mingh. Heuc yie nyei nouh zoux naaiv, ninh ziouc zoux naaiv aqv. Yesu haiz naaiv deix waac, ninh mbuoqc horngh haic, ziouc mbuox gan ninh daaih wuov deix mienh, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, yie maiv buatc jiex mienh sienx ndongc naaiv longx. Liemh I^saa^laa^en Mienh yaac maiv maaih yietc dauh. Mv dauh naaiv ganh fingx mienh, zoux baeng-bieiv nyei mienh. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv haaix zanc gorngv taux baeng-bieiv nyei mienh, mbuo buatc ninh mbuo maaih sienx fim nyei oc. Liuz Yesu gorngv ninh gengh mbuoqc horngh. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv zoqc nyei, zoux mbuoqc horngh nyei Ziouv mbuoqc horngh haic. Zoux mbuoqc horngh nyei Ziouv mbuoqc horngh haic naaic, ninh mbuoqc horngh haic. Weic zuqc hnyouv naaiv se nduqc nzunc dongh Yesu gorngv taux ninh mbuoqc horngh haic taux mienh nyei sienx fim. Nduqc nzunc yiem naaiv Ging-Sou oc, ninh mbuoqc horngh haic taux mienh nyei sienx fim weic zuqc hnyouv ninh ganh nyei fingx mienh ngaengc maiv zipv ninh. Yiem Maako Sou da'6 zaang da'6 yiemc. Mv baac Yesu ceng taux dauh Lomaa baeng-bieiv oc nyei sienx fim weic zuqc hnyouv ninh gorngv liemh I^saa^laa^en Mienh nyei zungv maiv maaih nyungc sienx fim hnangv dauh mienh sienx fim. Yesu mv buangh jiex mienh ndongc Lomaa baeng-bieiv naaiv bungx hnyouv ninh, bungx hnyouv ninh nyei qaqv, bungx hnyouv ninh nyei hatc maaz. Naaiv naaic hnangv nor nyei, yie zoux baeng-bieiv, yie maaih hatc maaz, yie zunc mienh, mienh mingh aqv. Meih zoux Tin-Hungh, meih zeix nyungc daaih, meih zunc hnangv oc, baengc ziouc mingh aqv. Ih jaax hnoi mbuo buatc maaih deix mienh nor sienx Tin-Hungh daaih duqv ziex ziepc hnyangx mv baac zuqc mienh mingh taux wuov mingh daux gaux nor se daaih haih longx. Mingh taux ninh mbuo biauv mingh gorngv jienv ninh mbuo mbuox nor se daaih haih longx hnangv. Ninh mbuo mv sienx gorngv dongh Tin-Hungh zorc baengc wuov dauh Ziouv. Ninh mbuo mv sienx gorngv Tin-Hungh dongh haih zoux mbuoqc horngh nyei, weic zuqc ninh mbuo mv maaih sienx fim hnangv naaiv mbuoqc horngh nyei sienx fim. Naaiv Ging-Sou ninh gorngv mbuo mv tov Tin-Hungh zuqc hiuv nyei. Hnangv nor mbuo tov zuqc hiuv oc. Mbuo tov weic bun cing gorngv mbuo bangc kaux Tin-Hungh, weic bun cing gorngv mbuo, mv daan gorngv mbuo bangc hnangv, weic mbuo zieqv duqv Tin-Hungh. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux oc, sienx fim nyei gorn-nyuonh, the source of faith. Sienx fim nyei gorn-nyuonh naaic mbuo buatc taux oc, ei Ging-Sou naaiv nyungc sienx fim. Yie gorngv taux sienx fim naaic, yie gorngv taux ei Ging-Sou nyungc sienx fim. Janx nyei waac gorngv biblical faith oc, se mv zeiz ganh hnamv cuotv daaih, fai gorngv la'guaih sienx fim nyei gorn-nyuonh. Naaic la'guaih mbuo guaih sienx duqv mi'aqv, mv hiuv duqv yaac guaih sienx wuov nyungc aqv. Naaic mv zeiz oc. Ging-Sou nyei sienx fim, biblical faith naaic, meih oix zuqc hiuv duqv Ging-Sou meih se haih sienx Ging-Sou nyei waac. Meih oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh meih se haih sienx Tin-Hungh nyei waac. Naaiv naaic hnangv nor, sienx fim naaic haaix nyungc fai haaix dauh naaic gengh jienv gorx. Mouz laanh mienh yie gorngv maaih sienx fim nyei, mv baac kungx sienx Yesu nyei mienh haih maaih sienx fim yiem Tin-Hungh, Diex, Dorn caux Singx Lingh. Mbuo maaih sienx fim mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou. Liuz mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou naaic sienx fim dongh naaic aqv oc. Corc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, mbuo mv haih sienx Tin-Hungh, mbuo mv haih maaih sienx fim. Weic naaiv mbuo mv haih gengh maaih sienx fim, se gorngv mbuo mv oix doqc Tin-Hungh nyei waac, mv oix muangx Tin-Hungh nyei waac, mv oix haiz Tin-Hungh nyei waac naaic mv haih oc. Naaic mbuo mv haih maaih sienx fim nyei. Mbuo hnangv naaiv haih sienx haaix nyungc dongh mbuo mv hiuv nyei? Mbuo hnangv naaiv haih bungx hnyouv haaix nyungc dongh mbuo mv hiuv nyei? Mv haih. Singx Lingh zoux gong bun sienx fim haih wuonv, bun sienx fim haih maaih qaqv oc. Mbuo ganh naaic mbuo mv maaih sienx fim oc, mbuo sienx fim hei haic. Weic naaiv sai-gorx mbuo gorngv tov Ziouv tipv sienx fim. Yiem E^fe^so Sou da'3 zaang 14 yiemc taux 17 yiemc yie doqc bun mbuo mangc taux oc. Baulo gorngv taux oc, Singx Lingh zoux gong, Singx Lingh zoux gong bun sienx fim haih wuonv. Mbuo nyei sienx fim naaic mau oc, mv baac Singx Lingh zoux gong. Ninh gorngv, Weic naaiv yie gueic njiec Zaangc Diex nyei nza'hmien, yiem tin-dorngh caux yiem baamh gen maiv gunv haaix fingx haaix nyungc mienh, gorngv Die wuov joux waac se Zaangc Diex wuov joux waac cuotv daaih. Yie tov Zaangc Diex ei ninh hlo haic nyei domh njang-laangc longc ninh nyei Singx Lingh ceix qaqv bun meih mbuo nyei hnyouv haih henv fingv jiez daaih. Mbuo muangx longx joux waac oc. Baulo ninh daux gaux, ninh gorngv, Tov Zaangc Diex hlo haic nyei domh njang-laangc longc Singx Lingh, Tin-Hungh Singx Lingh oc, ceix qaqv bun mbuo, bun mbuo nyei hnyouv haih henv jiez daaih. Haih maaih sienx fim maah! Haih maaih sienx fim henv jiez daaih. Yaac tov Giduc, tov Yesu oc, aengx tov Giduc weic zuqc meih mbuo sienx ninh, yiem meih mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz tov bun meih mbuo hnamv ninh yaac hnamv mienh hnangv njiec nzungh ndo wuov nor. Hnangv naaic meih mbuo ziouc maaih qaqv caux yietc zungv sienx nyei mienh haih mengh baeqc Giduc hnamv mienh, hnyouv ndongc haaix jangv, ndongc haaix ndaauv, ndongc haaix hlang, ndongc haaix ndo. Baulo ninh gorngv, naaiv naaic mengh nyei, yiem yiemc Ging-Sou naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh, Diex, Dorn caux Singx Lingh. Mbuo buatc ninh tov Zaangc Diex bun Singx Lingh, bun mbuo nyei zoux gong yiem mbuo nyei qaqv, bun mbuo maaih haih sienx fim haih henv, bun mbuo haih bun Giduc oc, mv daan hnangv, bun mbuo haih sienx Giduc, Yesu Giduc, bun mbuo yiem, zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz oc, bun mbuo mv daan hnangv mbuo mangc taux yietc zungv Tin-Hungh zoux nyei gong. Diex, Dorn caux Singx Lingh, Tin-Hungh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo haih sienx wuonv yiem Tin-Hungh. Sienx fim bun mbuo haih hingh jiex mienv oc. Sienx fim nyei gorn-nyuonh hnangv naaic, se gorngv mbuo mv maaih sienx fim naaic, mbuo mv haih hingh jiex mienv. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, maaih sienx fim se haih bun mbuo haih hingh jiex mienv nyei hungh nyei forng oc. E^fe^so Sou 6 zaang 16 yiemc gorngv, maiv daan mbuoqc naaiv hnangv, Ging-Sou ninh heuc mbuo zorqv mborqv jaax wuoqc ginc zuqv jienv oc. Eix leiz ninh context hnangv nor, ninh nyei faaux njiec njiec wuov deix, heuc mbuo zorqv mborqv jaax wuoqc ginc zuqv jienv, zuqv jienv caux hnyouv oc. Ninh gorngv, E^fe^so Sou 6 zaang 16 yiemc gorngv, maiv daan mbuoqc naaiv hnangv, oix zuqc longc sienx fim zoux torngv-baaih, nanv jienv ziouc haih mietc hiuang orqv wuov dauh maaih douz nyei forng-cang. Mbuo muangx longx, ninh gorngv, longc sienx fim zoux torngv-baaih. Mbuo nyei sienx fim naaic hnangv torngv-baaih nor torngv jienv oc. Mbuo sienx Yesu, mbuo nyei sienx fim naaic torngv jienv bun mienv dorh ziex nyungc cang daaih hoic oc. Mbuo jangx, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mienv dorh ziex nyungc daaih guaix mbuo. Mienv dorh ziex nyungc daaih nduov mbuo. Mienv dorh ziex nyungc daaih yuoqc mbuo oc. Mv baac mbuo maaih sienx fim yiem Tin-Hungh nor, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac. Maaih deix mienv gorngv Tin-Hungh mv hnamv mbuo, dorh naaic daaih nduov mbuo oc. Nor mbuo zuqc dorh gorngv Tin-Hungh hnamv gorx mbuo, mv maaih haaix nyungc nqaeqv ndutv. Deix baav mienv gorngv Tin-Hungh mv a'hneiv mbuo. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh a'hneiv mbuo nyei. Deix baav mienv dorh gorngv mbuo duqv naaiv duqv wuov nor, mbuo nyei maengc maaih orn-lorqc. Mv baac Tin-Hungh nyei waac gorngv mbuox mbuo, mbuo maaih Yesu, mbuo maaih nyungc-nyungc. Naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux nyei, mbuo nyei sienx fim yiem Tin-Hungh naaic, hnangv jangx mbuo nanv jienv nyungc sienx fim nor, haih mietc duqv hiuang orqv wuov dauh nyei cang oc. Mbuo nyei maengc naaic hnoi-hnoi maaih ziex nyungc cang buonv daaih. Ziex nyungc seix hnyouv sic, ziex nyungc nyauv mbuo, ziex nyungc daaih nduov mbuo, ziex nyungc daaih baeng mbuo, ziex nyungc daaih yuoqc mbuo. Weic naaiv oc, sienx fim naaic, jienv gorngv bun taux mbuo, Ging-Sou nyei sienx fim dongh nyungc biblical faith naaiv, sienx Tin-Hungh nyei waac, sienx Ging-Sou naaic hnangv nor. Yiem mbuo nyei m'normh naaic maaih ziex nyungc mienh gorngv, maaih ziex nyungc mienv gorngv oc. Maaih deix gorngv mbui nyei, maaih deix gorngv waac-sapv bun mbuo, gorngv mbuox mbuo oc, mbuo mv zic haaix nyungc. Tin-Hungh mv a'hneiv mbuo. Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Corc mbuo maaih naaiv maaih wuov, Tin-Hungh a'hneiv mbuo cingx mv duqv naaiv duqv wuov. Tin-Hungh a'hneiv mbuo cingx mbuo buangh naaiv buangh wuov. Maaih ziex nyungc mienv dorh ziex nyungc daaih nduov mbuo, mv baac kungx sienx fim, kungx hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac daaih haih tengx mbuo torngv jienv dongh deix waaic nyei cang, waaic nyei ceix dongh zanc-zanc oix daix mbuo, zanc-zanc oix hoic mbuo nyei hnangv. Ging-Sou naaic mv nyungc sienx fim, ei Ging-Sou mv nyungc sienx fim nor, mv zeiz nqipv jienv m'zing la'guaih sienx. Mv zeiz nqipv jienv m'zing la'guaih mv hiuv haaix nyungc aqv sienx nzengc, mv zeiz oc. Nyungc naaic mv zeiz sienx fim, ei Ging-Sou sienx fim. Ei Ging-Sou sienx fim naaic zuqc hiuv duqv Ging-Sou, bungx hnyouv Ging-Sou nyei waac, bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac. Mv nyungc naaiv dongh Ging-Sou sienx fim. La'guaih nqipv jienv m'zing mv hiuv duqv haaix nyungc, haaix mienh gorngv haaix nyungc guaih sienx nzengc nyungc mienh naaic, naaic mv zeiz oc. Daaux nzuonx Ging-Sou mv nyungc sienx fim naaiv, sienx Yesu gorngv nyei waac, sienx Ging-Sou nyei waac, sienx gong-zoh mbuo zoux zorng-zengx fiev daaih nyei waac. Mbuo ganh nyei m'zing mv daaih hnangv oc, mbuo buatc taux ninh mbuo nyei m'zing duqv buatc jiex ninh mbuo zoux zorng-zengx ninh mbuo fiev daaih. Mbuo doqc taux ninh mbuo waac, mbuo mangc taux Tin-Hungh gapv daaih nyei Ging-Sou mbuo doqc taux naaic. Naaiv naaic mv zeiz gorngv guaih pou-tong, naaiv naaic janx nyei waac gorngv historical faith. Mbuo sienx nyei sienx fim, mbuo sienx nyei Ging-Sou naaic, ziex doic mienh ninh mbuo zaah liuz buatc cing nyei. Corc mbuo mangc cong-mengh waac wuov, mbuo buatc taux gorngv taux cong-mengh waac njaaux taux mbuo. Corc cong-mengh waac mbuo ei jienv cong-mengh waac mbuo buatc mbuo maengc sung gorx, mv ei mbuo buatc mbuo maengc kouv gorx. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei, naaic ninh mbuo zaah liuz buatc cing gengh hnangv nor nyei. Mbuo maaih sienx fim weic mbuo haiz doz oc. Mbuo mv haiz doz, mbuo mv haih sienx fim. Haiz doz liuz hiuv duqv doz, mbuo hnamv doz, mbuo ei jienv doz zoux yiem mbuo nyei maengc naaic. Mbuo maaih sienx fim weic zuqc Tin-Hungh zoux nyei gong oc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo maaih sienx fim naaic weic zuqc Yesu longc Ging-Sou nyei waac bun Singx Lingh daaih njaaux mbuo hnangv i maengx nzuqc laic nor. Yiem mbuo maengc naaic Tin-Hungh nyei waac nzopv taux mbuo hnangv i maengx nzuqc laic, bun mbuo simv nqoi Tin-Hungh nyei waac naaic hnangv nzuqc laic gaatv ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc. Maaih sienx fim nyei mienh naaic haih hingh jiex baamh gen oc. Da'yietv Yo^han Sou da'5 zaang da'4 yiemc. Maaih sienx fim mienh mv daan gorngv haih hingh jiex baamh gen, sienx fim naaic haih saax mbuo nyei hnyouv. Gong-Zoh Sou 15 zaang da'8 yiemc taux 9 yiemc. Maaih sienx fim biux mengh cuotv yiem, bun laanh hnamv laanh oc. Mbuo baamh mienh aah, mbuo fai hnamv doic. Cuotv liuz maaih Singx Lingh zoux gong bun mbuo maaih Singx Lingh ziangh nyei biouv bun mbuo hnamv oc. Baamh mienh aah, mv hnamv oc. Gaa^laa^tie Sou da'5 zaang da'6 yiemc. Mbuo buatc oc, maaih sienx fim naaic jiu-baang haih liepc duqv wuonv weic zuqc maaih sienx fim. Gong-Zoh Sou 16 zaang da'5 yiemc. Maaih Ging-Sou nyungc sienx fim nor, yiem Yesu Giduc nyungc sienx fim nor, mbuo caux Zaangc Diex haih horpc hnyouv, mbuo maaih baengh orn, mbuo maaih orn-lorqc. Lomaa Sou da'3 zaang 22 yiemc, Fi^lipv^poi Sou da'3 zaang da'9 yiemc, Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc, Gong-Zoh Sou da'10 zaang 43 yiemc. Mv nyungc sienx fim nor, bun mbuo maaih baengh orn, mv gunv mbuo maaih haaix nyungc sic cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc. Mbuo buatc oc, dauh baav mienh mbuo buangh zuqc kouv naanc gengh camv gorx, mbuo nyei maengc naaiv buangh jienv sic, buangh baac sic, mv lauh buangh sic. Mv baac mbuo haih maaih baengh orn nyei naaiv baamh gen, weic zuqc mbuo maaih baengh orn wuov dauh Ziouv. Weic zuqc mbuo maaih sienx fim yiem dongh wuov dauh Ziouv oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo sienx ninh nyei waac. So mbuo doqc taux ninh nyei waac naaic, mbuo nyei maengc gengh maaih baengh orn njien-youh nyei, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic baac mbuo hnamv duqv tong. Maaih sienx fim naaic hnangv nor, sienx fim yiem Yesu naaic bun mbuo duqv bungx nqoi yiem zuiz, yiem zienh, yiem mienv oc. Yo^han Sou 14 zaang 19 yiemc, Lomaa Sou da'6 zaang da'4 yiemc taux da'10 yiemc, E^fe^so Sou da'4 zaang 15 yiemc, da'4 zaang 16 yiemc. Zien maaih sienx fim naaic bun mbuo duqv bungx nqoi yiem deix. Tov Tin-Hungh tipv mbuo nyei sienx fim oc. Se gorngv mbuo mv maaih sienx fim mienh, mbuo tov Tin-Hungh, mv baac ndaangc mbuo haih maaih sienx fim naaic, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Zuqc hiuv duqv Tin-Hungh waac mbuo se haih ei nyei aqv. Mbuo mv hiuv duqv naaic mbuo mv haih ei oc. Mbuo mv haih maaih sienx fim yiem Tin-Hungh, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix naaic haaix nyungc. Tin-Hungh za'eix haaix nyungc naaic yiem ninh nyei waac Ging-Sou. Weic naaiv naaic aqc duqv mbuo, mbuo gengh maaih sienx fim se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh waac. Mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh goux jienv mbuo njang hnoi nyei sic, weic zuqc mbuo mv doqc taux Tin-Hungh nyei waac. Gorngv Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo mv dungx nzauh, norqc zungv mv maaih lamz, Tin-Hungh zungv goux jienv nyei. Mbuo zungv gauh jaaix jiex norqc. Norqc Tin-Hungh zungv mv daaih njoux, mv baac mbuo baamh mienh Tin-Hungh bun ninh Dorn daaih njoux mbuo. Se gorngv Tin-Hungh bun ninh Dorn daaih njoux mbuo, ninh fungc mv goux jienv mbuo, mbuo fungc haih nzauh taux njang hnoi sic. Naaiv naaic mbuo buatc oc, weic zuqc mbuo hiuv duqv Ging-Sou liuz, mbuo se daaih bungx hnyouv Tin-Hungh, sienx fim naaic hnangv nor oc. Gong-zoh mbuo tov Tin-Hungh tipv sienx fim, mbuo yaac fih hnangv nyei zuqc tov Tin-Hungh tipv sienx fim. Mv baac jienv njieqv hnoi mbuo hoqc naaiv dongh da'faam nyungc. Yie oix gorngv taux oc, sienx fim nyei cih cunx ndorqc. Yie duqv gorngv mengh mi'aqv, sienx fim nyei gorn-nyuonh, sienx fim naaic hnangv nor longc yiem naaiv Ging-Sou, porv nzengc sienx fim nyei eix leiz naaiv bun mbuo mangc taux, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh oc, sienx fim naaic yiem Tin-Hungh, sienx fim naaic hnangv nor hnangv nor gorngv nzengc mengh nyei. Mv baac ih hnoi mbuo hoqc nyei oc, sienx fim nyei cih cunx ndorqc naaic benx mbuo nyei hoc-dauh oc. Haaix nyungc dongh mbuo mangc duqv buatc nyei, haaix nyungc benx mbuo nyei cih cunx ndorqc taux sienx fim? Mbuo gorngv taux gorngv mbuo zuqc mangc duqv buatc nyei, mbuo se haih benx ndorqc nyei jauv, se haih benx ndorqc sienx fim nyei jauv. Hnangv naaic sienx fim naaic yiem meih hnyouv naaic mbuo haih ndorqc. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv jienv mbuo haih maaih cih cunx ndorqc yiem sienx fim nyei. Weic zuqc haaix nyungc oc, zorqv mbuo mangc mv buatc mbuo mv haih ndorqc oc. Jiu-baang maaih cih cunx ndorqc weic zuqc jiu-baang cih cunx ndorqc naaic maaih sienx fim, maaih hnamv, maaih lamh hnamv oc. Naaic mbuo mienh mangc duqv buatc nyei nyei. Zorqv jiu-baang naaic mbuo haih ndorqc mbuo mangc duqv buatc nyei. Sienx fim yie daaih zorqv daaih muonc nyei oc. Sienx fim nyei cih cunx ndorqc naaic yiem guangc zuiz da'yietv nyungc. Meih maaih sienx fim oc, meih zuqc guangc zuiz. Da'yietv nyungc cih cunx ndorqc hnangv nor, zaangc zienh nyei mienh, zaangc mienv nyei ziangh hoc, ninh mbuo daaih sienx kaux Tin-Hungh liuz, ninh mbuo oix zuqc guangc zaangc mienv nyei jauv, oix zuqc guangc zaangc zienh nyei jauv, oix zuqc guangc sienx zorpc nyei jauv. Naaic yietc nyungc dongh benx cih cunx ndorqc gorngv ninh mbuo maaih sienx fim yiem Tin-Hungh, ninh mbuo maaih sienx fim yiem Yesu. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'1 zaang da'8 yiemc taux da'9 yiemc ninh hnangv nor gorngv, Ziouv nyei doz maiv daan yiem meih mbuo naaic zunh cuotv mingh gormx Maa^si^ndo^nie Saengv caux Aa^kaa^yaa Saengv hnangv. Norm-norm dorngx mienh, norm-norm dorngx nyei mienh yaac haiz gorngv meih mbuo sienx longx Tin-Hungh, maaih sienx fim oc. Haiz gorngv norm jiu-baang maaih sienx fim, sienx longx Tin-Hungh, yie mbuo ziouc maiv zuqc aengx gorngv haaix nyungc aqv. Wuov deix zuangx mienh gorngv yie mbuo mingh meih mbuo naaic, meih mbuo hnangv haaix nor zipv yie mbuo, yaac gorngv meih mbuo hnangv haaix nor guangc liuz miuc-fangx daaih lorz Tin-Hungh, weic fu-sux ziangh jienv zien nyei Tin-Hungh. Naaiv da'yietv jiex nyungc sienx fim nyei cih cunx ndorqc dongh mienh mangc duqv buatc oc. Mbuo zaangc mienv nyei mienh, Mbuo guangc nqoi mbuo nyei mienv daaih sienx zien wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo guangc nqoi miuc-fangx daaih lorz Tin-Hungh weic zuqc mbuo fu-sux zien wuov dauh Tin-Hungh. Naaic da'yietv jiex nyungc. Liuz mv daan gorngv mbuo ganh nyei maengc hnangv nor, mingh taux ndau baac haiz gorngv zinh ndaangc mbuo zoux mienv nyei mienh, mbuo zaangc mienv nyei mienh, zaangc miuc-fangx nyei mienh, ih zanc mienh zoux nyungc nyei jauv mbuo mv mingh ciepv, mv mingh guen, mv mingh goux. Dongh naaic oc, bun cing gorngv mbuo maaih sienx fim. Mbuo zaangc Ziouv nyei mienh oc, mbuo mv haih zoux mv deix waaic nyei sic naaic. Mbuo mienh zoux mv deix sic naaic, mbuo mv haih mingh taux nyei, tengx jienv zoux. Naaic mv haih hnangv nor. Maaih sienx fim naaic, naaiv da'yietv jiex nyungc sienx fim nyei cih cunx ndorqc naaiv yiem naaiv Ging-Sou naaiv hnangv nor. Ging-Sou ninh njaaux taux mbuo mengh nyei oc. Ninh gorngv taux gorngv mv deix mienh zinh ndaangc mbuo zaangc zienh nyei mienh, mv baac yie haiz ninh mbuo gorngv mbuo sienx duqv Tin-Hungh longx haic. Mingh taux norm saengv haic gorngv mbuo norm jiu-baang mienh, Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang mienh sienx duqv Tin-Hungh longx haic. Ninh mbuo haaix nor sienx longx Tin-Hungh? Ninh mbuo guangc nqoi oc, ninh mbuo guangc nqoi miuc-fangx oc nyei jauv daaih lorz Tin-Hungh weic fu-sux ziangh jienv dauh Tin-Hungh, zien nyei Tin-Hungh. Ninh mbuo lorz buatc zien wuov dauh Ziouv, ninh mbuo guangc jaav dauh zienh hnangv nor oc. Naaiv benx da'yietv jiex nyungc. Baulo gorngv taux Te^saa^lo^ni^gaa Saengv nyei mienh nyei sienx fim benx cih cunx ndorqc. Cih cunx ndorqc naaic ninh mbuo guangc dongh ninh mbuo zaangc zienh nyei mienh. Mbuo buatc yiem loz-ngaengc waac oc, I^saa^laa^en Mienh cuotv oc, cuotv I^yipv Deic-Bung, da'yietv jiex nyungc Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo, cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Maiv oix ninh mbuo sienx zorpc nyei jauv, mv oix ninh mbuo dorh I^yipv nyei zienh daaih juangc jienv zaangc. Zinh ndaangc mbuo sienx mienv nyei mienh oc, ih zanc mbuo zaangc zienh nyei mienh, mbuo mingh ndortv deic nyuoqc nyei mienh, Yesu njoux mbuo cuotv daaih. Mbuo gengh zuqc faix fim nyei da'yietv jiex nyungc cih cunx ndorqc naaiv, mbuo haaix nor leih nqoi ninh mbuo. Weic naaiv mbuo nyei jiu-baang yie gorngv taux gorngv mbuo mv mingh mienv nyei hnyangx. Weic zuqc haaix nyungc oc? Maaih deix mienh mbuo gorngv, O, meih haaix nor gorngv hiuv naaic oc? Yie zungv mv hiuv duqv naaic mienv nyei hnyangx oc. Mv baac yiem dieh norm dorngx nyei mienh, ninh mbuo douc doz nyei mienh, ninh mbuo mbuox yie gorngv, Meih hiuv duqv nyei, naaic mienv nyei hnyangx, mv zeiz mienh nyei hnyangx. Weic zuqc zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo taux saeng-yietv wuov hnoi, mbuo zuqc zoux mienv, zuqc zoux ziex nyungc, zoux ziex nyungc nyei. Naaic ninh mbuo funx benx mienv nyei hnyangx, weic zuqc yiem Zong-Guoqv naaic ninh mbuo zoux mienv nyei jauv, ninh mbuo dorh deix fangx daaih ndiux jienv zoux mienv, naaic benx mienv nyei hnyangx. Ninh mbuo se daaih hnangv nor mingh baaix mienv, mingh baaix hnyangx, mingh zoux ziex nyungc. Yie gorngv zeiz nyei, wuov zanc yie mbuo sienx mienv ziangh hoc yie mingh nzaaux la'bieiv, mingh tengx mienh baaix ninh mbuo mienv weic zuqc oix longc jiex jauv-siqv. Weic zuqc nyungc mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv zoux naaiv oc, weic zuqc naaic mienv nyei zorngx mbuo zoux daaih zuotc mienv nyei sic. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, jiex hnyangx haaix zanc oc, mbuo buatc sienx Tin-Hungh mienh nyei jiex hnyangx, lungh ndiev mienh jiex hnyangx, mbuo ei jienv ninh mbuo jiex duqv mi'aqv. Yie dau oc, mv maaih ziangh hoc weic zuqc haaix nyungc oc? Maaih deix mienh gorngv weic zuqc haaix nyungc oc, mienv nyei mienh oc, ei mienv nyei jauv naaic, meih cuotv seix yiem ih hnyangx nor, meih nzauh aqv. Meih hngongx, meih ganh haih jaiv sin, weic zuqc meih zuoqc dungz, naaic nqemh meih hngongx haic. Meih ciouv oc, meih haih jaiv sin, meih zuqc zuoqc zuqc naang, meih se ciouv. Mienv nyei jauv naaic hnangv nor dorh daaih nduov mienh oc, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv zeiz hnangv nor. Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh, Tin-Hungh bun mbuo oc ginv, haih ginv zoux nyei. Meih ciouv weic zuqc meih ganh ginv, mv gunv meih ga'qiex. Naaic hnangv nor hnangv, mv zeiz gorngv weic zuqc meih cuotv seix daaih hnangv nor weic zuqc meih zuoqc naang. Naaiv mbuo gengh zuqc mangc taux nyei. Naaiv naaic da'yietv jiex nyungc sienx fim nyei cih cunx ndorqc naaic, bun mbuo hnangv nor guangc nqoi zienh nyei jauv, mienv nyei jauv. Ninh gorngv, haiz gorngv meih mbuo guangc liuz miuc-fangx daaih lorz Tin-Hungh, guangc liuz mienv nyei jauv daaih lorz oc. Yie mv maaih nyungc ga'fiqv taux mienv nyei jauv oc. Dongh zinh ndaangc wuov, yie mingh taux yie mbuo wuov zanc wuov, jiem daaih liemh jiex jauv-siqv zungv duqv. Liuz yie mv haih la'kuqv nzunc oc, ninh mbuo jiez sin daaih mingh nzaaux liuz la'bieiv, mingh baaix mienv oc, zuqc mingh mv buonc mienh tengx baaix, mingh mv buonc mienh tengx baaix duqv jiex jaux, ndiux jienv jaang buangv nzengc nor. Yie a'hneiv gorngv mingh taux mv buonc mingh baaix baac, da'yietv jiex mv buonc mingh oc, mingh nziouv gorx mingh tengx ninh mbuo baaix baac, ninh mbuo gorngv, O, yie mv haih bun jiex jauv-siqv meih, weic zuqc yie mbuo maaih mv gaux, weic zuqc meih caux yie mbuo zaangc wuov nyungc mienv. Yie zungv mv haih la'kuqv oc. Naaiv wuov zanc yie faix gorx nyei mienh, zungv duqv 40 hnyangx jiex daaih aqv oc. Mv baac ih zanc yie sienx Tin-Hungh daaih, yie mv maaih nyungc gorngv mueic jieqv gorngv-fiqv gorngv oix nzuonx mingh yiem ndaaih loz-maengc. Weic zuqc naaic sienx fim nyei Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh njoux mbuo cuotv daaih naaic, mbuo mv haih nyei. Ninh siev ninh nziaamv, siev ninh maengc naaic, mbuo gengh zuqc jienv nyei mbuo zoux sic hnangv nor. Da'yietv nyungc cih cunx ndorqc hnangv nor. Da'nyeic nyungc sienx fim nyei cih cunx ndorqc nor, sienx fim nyei cih cunx ndorqc naaic, yiem buangh zuqc nyei sic. Yiem mbuo buangh zuqc nyei sic naaic, mbuo buatc taux mbuo nyei sienx fim nyei cih cunx ndorqc. Sienx Yesu nyei mienh jaa sienx wuonv, mv gunv gorngv zuqc hoic fai sienx Yesu nyei mienh zuqc hoic deix liuz tuix bouc, naaiv sinx mbuo nyei sienx fim aqv. Naaic mangc gaax mbuo nyei sienx fim cih cunx ndorqc. Maaih deix mienh buangh zuqc mv dien fai fiuv sic hnangv cuotv Tin-Hungh mi'aqv. Maaih deix mienh buangh zuqc ga'sie kouv gorx, mv baac buatc ninh mbuo jaa buangh zuqc jaa sienx wuonv Tin-Hungh. Mv yiemc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Weic zuqc meih mbuo kaux wuonv Ziouv Yesu, yie mbuo nyei maengc ziouc haiz hnangv fingv jiex daaih nor. Mbuo buangh zuqc kouv naanc hnangv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 3 zaang 8 yiemc oc, mbuo buangh zuqc kouv naanc mv baac mbuo sienx wuonv Tin-Hungh oc. Sinx mbuo nyei sienx fim oc, benx sienx fim nyei cih cunx ndorqc. Yie mangc taux mbuo nyei maengc, m'daaih hnangv Baulo gorngv nor, mbuo buangh zuqc nyei sic, buatc mbuo sienx wuonv gorngv Tin-Hungh zoux bun yie nyei hnyouv gengh duqv orn gorx liuz, bun nyei hnyouv nyiemz fingx daaih. Mbuo mv buangh jiex, mbuo mv caux jiex mienh daic jiex heh nor, mbuo mv hiuv duqv mienh buangh zuqc nyei kouv naanc oc. Mv baac zorqv mbuo ganh buangh liuz nor, mbuo hiuv duqv. Mbuo buangh zuqc liuz mbuo hiuv duqv. Liuz wuov zuqc hnoi nor mbuo se gorngv hnangv nor, mbuo buangh zuqc nyei sic naaiv, sinx mbuo nyei sienx fim, bun mbuo mangc gaax mbuo gengh sienx fai mv sienx aqv. Longx nyei sic, haaix dauh duqv longx nyei sic, haaix dauh gorngv ninh mbuo sienx nyei lorqc. Mv baac dongh mbuo buangh zuqc sic dongh mbuo hnamv zaaic mv bieqc hnyouv hnangv Yopv nor oc, liuz ninh sienx sienx naaic dongh ninh nyei sin huv nzengc, jiez zaqc nimc nzengc ninh ga'naaiv. Ninh auv gorngv ninh, ninh doic gorngv ki ninh. Tin-Hungh yaac mv gaengh dau ninh gorngv nyei waac. Ninh nyei sienx fim naaic dongh naaic aqv. Mbuo buatc taux naaic naaic hnangv nor nyei, sienx fim nyei cih cunx ndorqc naaic, yiem maaih hnyouv jangv nzie mienh jiex mienh da'faam nyungc cih cunx ndorqc hnangv nor. Mbuo gengh maaih sienx fim nor, mbuo maaih nyungc cih cunx ndorqc, maaih hnyouv jangv nzie mienh ndortv naanc mienh. Yie mv zeiz gorngv Janx lueic mv zoux gong, mbuo goiv dorh nyaanh mingh uix ninh mbuo mv zeiz. Yie mv zeiz gorngv taux mienh lueic mienh mbuo tengx mv zeiz oc. Mv baac yie gorngv dongh gengh maaih hnyouv jangv nyei nzie mienh buangh zuqc kuonx naanc nyei mienh. Mbuo gengh maaih sienx fim mienh aah, mbuo hnangv nor zoux oc. Da'nyeic Ko^lin^to Sou 8 zaang 1 yiemc taux 4 yiemc, yie doqc ndaauv nyei weic zuqc oix bun mbuo mangc taux sienx fim nyei cih cunx ndorqc. Zuangx gorx-youz aac, yie mbuo oix meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei en hnangv haaix nor tengx Maa^si^ndo^nie Deic-Bung nyei zuangx jiu-baang. Ninh mbuo buangh kouv naanc camv nyei seix ninh mbuo, mv baac ninh mbuo corc njien-youh orn-lorqc cingx daaih maiv gunv ninh mbuo ndongc naaic jomc, ninh mbuo zoux hnyouv jangv nyei cuotv fim gapv nyaanh. Yie haiz tengx ninh mbuo zoux zorng-zengx gorngv ziux ninh mbuo maaih nyei, ninh mbuo cuotv fim gapv, zungv gapv gauh camv naaic. Yie se ninh mbuo ganh maaih hnyouv zoux. Ninh mbuo qaqv tov yie mbuo bun ninh mbuo maaih buonc nzie Yu^ndie Saengv Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo zuqc doqc taux ninh context nyei eix leiz oc. Mv norm saengv yiem Te^saa^lo^ni^gaa naaiv ninh mbuo zuqc mienh hoic ninh mbuo. Ninh mbuo jomc gorn ninh mbuo ganh mv maaih nyaanh oc. Mv baac ninh mbuo haiz ganh norm deic-bung mienh maaih ziex nyungc qiemx zuqc Yu^ndie Saengv mienh, ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc, ninh mbuo hnangv nor zoux. Ninh mbuo dorh ninh mbuo maaih nyei, ninh mbuo tov Baulo gorngv, yie mbuo yaac oix tengx gapv deix nyaanh mingh tengx ninh mbuo mienh jomc mienh, dongh ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei mienh. Ninh mbuo ganh zungv maaih, mv baac ninh mbuo maaih hnyouv oix nzie mienh, weic zuqc Baulo gorngv naaiv naaic bun cing gorngv mbuo gengh maaih sienx fim. Sienx fim nyei cih cunx ndorqc, mbuo ganh zungv maaih nyanc mv baac mbuo oix tengx mienh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo maaih nyungc fai yietc nyungc mbiuv gorngv sienx fim naaic, fai gorngv mbuo haih ndorqc taux sienx fim naaic, maaih hnyouv jangv, maaih hnyouv ndaauv, bun taux mienh jomc mienh, mienh ndortv naanc nyei mienh. Mbuo hnangv haaix nor oc, longc Tin-Hungh ceix bun nyei fuqv, longc Tin-Hungh bun mbuo nyei zinh, bun mbuo nyaanh biux mengh taux mbuo nyei hnyouv, biux mengh taux mbuo nyei sienx fim. Maaih mienh camv gorngv duqv nyaanh daaih hnangv wuov dauh mienh duqv yietc norm talent nor. Maaih dauh mienh duqv yietc norm zinh daaih wetv biopv jienv. Ih zanc maaih camv gorx yiem mbuo nyei deic-bung naaic maaih mienh wetv biopv camv gorx ninh mbuo nyei zinh. Yie mv zeiz gorngv gengh zien biopv lorqc, mv baac yie gorngv ninh mbuo siou jienv hnangv, mv longc zoux nyungc weic Tin-Hungh. Maaih deix mienh mbuo buatc taux hnangv yie gorngv nor, mbuo gorngv taux gorngv mbuo nyei hlang dangx, mienh hiuv duqv hlang dangx duqv 15 hnyangx, mv baac maaih deix daaih mv gunv mv goux nyei, haiz mbui baac, mv baac maaih deix ninh mbuo gorngv, Ov, yie oix tengx nyei. Weic zuqc haaix nyungc? Yie tengx naaic mv zeiz gorngv yiem mbuo naaiv oc, weic zuqc bun ganh norm dorngx mienh haih haiz kuv fienx. Ov, yie oix ziux jienv mangc bun mienh haih baaux nzung. Maaih deix wuov biauv ninh mbuo siou duqv camv gorx, mv baac yiem mbuo jiu-baang mbuo hiuv duqv nyei oc. Yie njaaux taux mbuo jiu-baang hiuv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh. Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo ei Tin-Hungh naaic, yiem mbuo nyei maengc mbuo maaih naaic mbuo oix bun Tin-Hungh, weic zuqc mbuo naaiv se mbuo nyei sienx fim oc. Mbuo nzie, mbuo ganh zungv maaih, mv baac mbuo nzie mienh dongh gauh mv maaih mbuo nyei. Mbuo hiuv duqv nyei, yiem dieh norm dorngx naaic maaih deix mienh zungv maaih lui-houx zuqv, mv maaih heh daqc. Ninh mbuo gengh maaih ziex nyungc kouv naanc, mv maaih hnaangx nyanc gaux. Maaih deix zungv mv duqv orv nyanc. Mbuo mv zeiz hnangv nor, Tin-Hungh nzie ziex nyungc mbuo, mv baac mbuo cau fiem taux mv deix mienh fai? Naaiv naaic bun cing mbuo taux nyei. Mbuo nyei jiu-baang naaic horpc zuqc yiem naaiv naaic, se gorngv mbuo mingh taux ndaauv baac haiz zuqc gorngv mbuo nyei jiu-baang mienh tengx deix mienh jomc mienh, zungv mv maaih haaix dauh hiuv duqv mv baac mbuo tengx nyei mienh. Ih zanc mbuo maaih jaa-sic daaih naaic mbuo horpc zuqc hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, Tin-Hungh ceix fuqv mbuo ndongc naaiv camv, mv baac mbuo mv maaih hnyouv jangx taux mbuo nyei loz-laangz nyei mienh, loz-deic-bung nyei mienh dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei, mv maaih nyungc hnyouv tengx yietc dangh dongh deix mienh oc. Mbuo naaic gaax mbuo, mbuo gengh maaih sienx fim nyei fai? Mbuo hnangv naaiv Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang, mbuo ganh zungv jomc nyei, mv baac haiz mbuo nyei gorx-youz sienx Tin-Hungh mienh ndortv naanc, mbuo maaih hnyouv tengx fai? Gorngv mienh yiem gorx ndortv naanc, yie mv guen taux, mv goux taux. Fai mbuo gengh oix maaih sienx fim dongh nyungc, dongh haih maaih haih benx cih cunx ndorqc nyei. Tin-Hungh mv cau fiem taux gorngv mbuo siou duqv nyaanh ndongc haaix camv, zungv mbuo nzuonx seix lorqc. Mbuo nzuonx seix mingh naaic mv maaih haaix dauh gunv taux gorngv mbuo siou duqv nyaanh ndongc haaix camv, fai Tin-Hungh gorngv mv buonc mienh naaiv ninh siou duqv nyaanh camv gorngv ninh daic naaic bun ninh fu'jueiv zaaux nzengc, mv maaih haaix dauh gorngv taux naaic. Mv baac Tin-Hungh gorngv taux gorngv, yie ceix fuqv bun deix mienh daaih, ninh mbuo haaix nor longc nyei zinh nyaanh, longc dongh Tin-Hungh bun nyei zinh nyaanh daaih, yie haaix nor zoux weic Tin-Hungh, haaix nor weic Tin-Hungh oc. Zeiz oc, mbuo fongc horc bun jiu-baang daaih zoux Tin-Hungh gong benx yietc nyungc mi'aqv. Mv baac yiem mbuo ganh buonv-deic maengc mbuo haiz taux dieh norm dorngx mienh buangh zuqc kouv naanc nyei sic, buangh zuqc naanc zingh nyei sic, mbuo kuonx mbuo nyei hnyouv nyei fai, cau fiem nyei fai oc? Haiz gorngv mbuo nyei deic-bung, mbuo nyei muoz-doic, yiem mbuo nyei sienx Ziouv mienh yiem ganh norm deic-bung oix zuqc zueiz ndiangx-normh. Mbuo cau fiem taux ninh mbuo nyei fai, fai mbuo mv gunv goux, mbuo zueiz jienv don mau gaux aqv? Fai mbuo cau fiem taux ninh mbuo nyei fai, gorngv ninh mbuo mv maaih don zueiz, mbuo cau fiem taux ninh mbuo nyei fai? Fai wuov mbuo mv gunv taux ninh mbuo, ninh mv duqv zueiz baac. Fai mbuo gengh oc, dongh Tin-Hungh bun mbuo nyei fuqv oc, mbuo haaix nor tengx, mbuo haih tengx nyei. Yiem naaiv deic-bung naaiv mouz laanh mienh haih tengx nyei, mbuo mv zuqc mbuox jiu-baang tengx, mbuo ganh buonv-deic maengc tengx oc. Naaiv naaic yie oix kuinx deix mbuo nyei jiu-baang bun mbuo hnangv nor, sienx fim nyei cih cunx ndorqc, bun cing gorngv yiem maaih mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Sorng mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh haic, mbuo mv buatc mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo naaic gaax mbuo ganh lorqc, mbuo maaih sienx fim nyei fai? Yie gorngv mbuox mbuo, janx-zaqc bieqc mbuo nyei jiu-baang, ninh mbuo haaix nyungc kuotv ninh mbuo wetv nzengc, haaix nyungc dorngx ninh mbuo baeng nzengc oc, kuotv ndongc haaix faix ninh mbuo baeng nzengc. Maaih nduqc norm kuotv hlo nyei hnangv oc. Ninh mbuo gaatv tong daaih, hungh hec gorngv nyorng bieqc aqv. Yaac zoux haaix nyungc nyorng bieqc? Yie hnamv zaaic oc. Nduqc nyungc yie haih gorngv nor gorngv naaic, Tin-Hungh goux jienv mbuoqc horngh nyei sic hnangv. Kuotv ninh wuov faix oc, ninh mbuo ziangh muonz mingh, ziangh muonz mingh baeng oc, ninh mbuo mv bieqc. Maaih nduqc norm kuotv hlo nyei, ninh mbuo haih bieqc hnangv. Yietv ngorngx nqorngv daaih zungv bieqc, mv baac ninh mbuo mv bieqc. Cuotv liuz Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic naaic, yie buatc taux naaiv nduqc nyungc yie gorngv naaic, Tin-Hungh zoux hnangv. Naaic hnangv nor, naaiv ninh gorngv sienx fim naaic nyei cih cunx ndorqc yiem mbuoqc horngh nyei sic mbuo jangx duqv nyei. Maaih dauh sieqv dorn oc, ninh maaih sienx fim nyei. Mv baac dauh sieqv dorn naaiv ninh butv baengc lauh haic aqv. Ninh butv nyei baengc naaic mbuo mienh nyei waac heuc baengc hutv nor. Naaiv 12 hnyangx naaic ninh nyei sin maaih baengc daaih. Orqc, liuz zuqc hnoi naaic ninh nyaanh ninh zaaux nzengc aqv. Mv laanh sieqv dorn naaiv nyaanh ninh zaaux nzengc, haaix nyungc ninh zoux nzengc, ndie-sai ninh lorz nzengc aqv, ninh mv maaih nyaanh aqv. Yiem Matv^taai Sou 9 zaang 19 yiemc taux 20 yiemc, Yesu ziouc jiez sin daaih gan jienv ninh mingh. Sai-gorx mbuo yaac gan jienv ninh mingh. Mingh gau, maaih dauh m'sieqv dorn nor butv baengc hutv duqv 12 hnyangx. Mbuo jangx jienv maaih dauh sieqv dorn nor ninh daic aqv, ninh butv baengc daic aqv, naaiv heuc Yesu mingh. Yesu mingh oc, Yesu mingh jienv dauh gu'nguaaz 12 hnyangx oc, mingh mangc dauh gu'nguaaz 12 hnyangx, mingh jienv jauv ziouc dauh sieqv dorn hnangv nor buangh zuqc Yesu. Weic zuqc ninh yiem hnyouv hnamv, se gorngv yie kungx huo ninh nyei lui hnangv, yie nyei baengc ziouc longx aqv. Sienx fim aah! Yie mv zuqc Yesu gorngv mbuox yie, mv zuqc Yesu gorngv haaix nyungc, se yie huo zuqc ninh hnangv, yie sienx gorngv yie nyei baengc ziouc longx aqv. Weic zuqc ninh yiem hnyouv hnangv nor hnamv liuz oc, ninh huo Yesu oc, Yesu huin sin buatc wuov dauh sieqv dorn ziouc gorngv, mv dauh sieqv dorn oc, ninh gorngv, gunv bungx hnyouv aqv, weic zuqc meih nyei, meih sienx yie, meih nyei baengc longx. Mv dauh sieqv dorn huo liuz ninh, mienh dongh camv daic huo ninh oc. Mv baac Yesu gorngv, haaix dauh huo zuqc yie? Sai-gorx gorngv, mienh naaiv camv yietc guanh nyei mienh naaiv, meih mingh mangc mv dauh sieqv dorn, ziangh guanh nyei mienh haaix dauh muoqv zuqc meih nyei, meih hiuv duqv haaix dauh huo oc. Mv baac mbuo buatc oc, mingh taux 21 yiemc mbuo buatc taux mv dauh sieqv dorn oc, ninh huo, ninh gorngv ninh huo oc. Yesu gorngv mbuox ninh gorngv, weic zuqc hnyouv ninh gorngv, mv dauh sieqv dorn gorngv oc, ninh gorngv, gunv bungx hnyouv aqv, weic zuqc meih sienx yie, meih nyei baengc longx aqv. Dongh wuov norm ziangh hoc baengc ziouc longx mi'aqv. Ninh yietv muoqv hnangv ninh ziouc longx mi'aqv. Ninh gorngv aac, ninh nyei baengc ziouc longx mi'aqv. Gengh mbuoqc horngh gorngv, mv dauh sieqv dorn sienx gorngv hnangv nor, naaiv sienx fim aac. Sienx fim buatc mbuoqc horngh nyei sic. Yiem mbuo nyei maengc maaih deix naaic mbuo sienx nyei oc, mbuo tov Tin-Hungh tengx naaiv nor, mv baac Tin-Hungh zoux liuz deix mbuo zungv mv haih sienx gorngv Tin-Hungh zoux oc. Zoqc nyei yiem jiu-baang naaic ih zanc naaiv, yie gorngv laengz zingh Tin-Hungh nyei. Zoqc nyei yiem jiu-baang naaic maaih ziex dauh tengx nyei, mv baac mbuo gorngv mv zuqc tengx aqv, duqv gaux mi'aqv oc. Mbuo gorngv taux mbuo longc jaa-sic nor, zungv gaengh gorngv cuotv hnangv, mienh tengx gaux mi'aqv. Tengx gaux nor mbuo mv zuqc longc mi'aqv. Naaiv gengh mbuoqc horngh nyei, yie mangc taux naaiv gengh mbuoqc horngh nyei. Gorngv mbuo mv haih zoux oc, maaih dauh janx yiem go gorx, yiem Sacramento, ninh daaih taux naaiv daaih tengx mbuo zoux. Naaiv mbuoqc horngh nyei oc. Haaix dauh maaih hnyouv hnangv nor zoux nyei. Ziangh hoc haaix nyungc ziangh hoc zoux naaic horpc. Maaih ziex nyungc Tin-Hungh nyei za'eix naaic gengh mbuoqc horngh gorx. Sienx fim nyei cih cunx ndorqc naaic, yiem i laanh m'zing maengh mbuo buatc taux, maaih m'zing maengh nyei mienh mbuo buatc taux. Yiem Matv^taai Sou 9 zaang 27 mingh taux 29 oc, ninh gorngv Yesu cuotv wuov norm dorngx mi'aqv, gan jienv jauv mingh gorx, maaih i dauh m'zing maengh nyei mienh gan jienv mingh, heuc jienv gorngv, m'zing maengh mienh gan jienv Yesu mingh heuc jienv gorngv, Ndaawitv nyei zeiv-fun aah! Korv-lienh yie mbuo maah! Yesu bieqc biauv mingh, wuov deix i dauh m'zing maengh mienh aengx daaih lorz ninh. Ninh mbuo sienx fim gengh nyouh gau nyei. Yiem jienv jauv oc, mienh gorngv heuc mv duqv mingh nyauv Ziouv, mv duqv mingh nyauv Ziouv, ninh mbuo zungv gan jienv Yesu mingh yiem wuov jauv. Yesu bieqc biauv mingh, wuov deix i dauh m'zing maengh mienh yaac gan jienv bieqc mingh. Yesu bieqc biauv mingh oc, wuov deix i dauh m'zing maengh mienh yaac gan jienv bieqc liuz, Yesu naaic gaax ninh mbuo, Meih mbuo sienx yie haih zorpc mbuo nyei m'zing nyei fai? Yesu mangc gaax ninh mbuo sienx fim oc. Ninh mbuo dau, Domh Gorx aac, yie mbuo sienx nyei. Yie mbuo sienx nyei. Yesu ziouc huo ninh mbuo nyei m'zing gorngv, Ei meih mbuo sienx nyei ziouc duqv aqv. Matv^tai Sou 9 zaang 27 mingh taux 29 oc. Sienx fim buatc mbuoqc horngh, ei mbuo sienx nyei mbuo duqv aqv. Maaih camv gorngv mbuo mv sienx oc, mbuo zungv lorz mv buatc. Mbuo mv ngaengv gaengh, gaengh yaac mv nqoi. Mbuo mv sienx oc, mbuo se mv duqv. Mbuo jiu-baang nor maaih camv nyei oc, mbuo tov ziex nyungc, mv baac mbuo zungv mv sienx mbuo tov nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh haih zoux nyei fai oc? Laengz zingh daux gaux nyei ih hnoi oc, mbuo sienx gorngv Tin-Hungh haih dangv jienv janx-zaqc nyei oc. Mbuo ganh nyei za'eix zuov janx-zaqc mv duqv, mv baac laengz zingh oc, sienx gorngv Tin-Hungh haih dangv nyei, Tin-Hungh ganh haih zoux nyei. Mbuo hnamv taux mbuo ganh nyei buonv-deic sin, mbuo gorngv daaih mbuo baamh mienh haih zoux fai ni, mv baac sienx gorngv Tin-Hungh haih zoux nyei. Naaiv gengh mbuoqc horngh nyei oc. Yesu gorngv oc, Meih sienx longx nyei fai? Meih sienx longx nyei fai oc? Yie gorngv taux Kaa^naa^an oc, m'sieqv dorn nyei sienx fim. Ninh gorngv, mv dauh sieqv dorn mbuo jangx jienv ninh nyei gu'nguaaz mv longx oc. Ninh gu'nguaaz mv longx daaih liuz nor, ninh daaih tov Tin-Hungh. Yiem Matv^tai Sou 15 zaang 22 taux 28, Yesu cuotv wuov norm dorngx aengx mingh Taa^lakv Si^ndon nyei zingh. Yiem wuov maaih dauh Kaa^naa^an m'sieqv dorn heuc jienv gorngv, Domh Gorx aah! Ndaawitv nyei zeiv-fun aah! Korv-lienh yie maah! Yie nyei sieqv zuqc mienv muoqv kouv haic. Ninh sieqv zuqc mienv muoqv mv haih longx, kouv haic. Mv baac Yesu mv dau yietc joux waac ninh. Sai-gorx mbuo ziouc tov Yesu zunc dauh sieqv dorn biaux nqoi maah! Ninh heuc jienv gan jienv mbuo daaih hnangv. 24 yiemc, Yesu dau, Tin-Hungh paaiv yie daaih lorz I^saa^laa^en Mienh hnangv. Ninh mbuo se hnangv dingx laaih nyei ba'gi yungh nor. Naaiv dauh m'sieqv dorn ziouc gueic njiec Yesu nza'hmien yaac gorngv, Domh Gorx aah! Tov tengx yie maah! Yesu gorngv, Zorqv fu'jueiv nyei hnaangx zoi bun juv nyanc se mv horpc. Wuov dauh jien-muangz dau, Domh Gorx aah! Zeiz nyei. Mv baac liemh juv m'daaih yiem mbuo nyei ziouv nyei dieh nzaaux hangh hmeiv ndortv nyanc. Yesu ziouc dau ninh, Meih naaiv dauh dorc za'gengh sienx duqv longx haic. Ei meih oix longc nyei, meih ziouc duqv aqv. Maaih deix mienh doqc naaiv nor, mv buatc taux dauh jien-muangz sienx fim oc. Ninh mbuo gorngv, Yesu gorngv juv, ninh mv haih dorh deix hnaangx bun juv naaic, ninh gorngv taux juv fai ninh mv zeiz oc. Ninh gorngv deix benx waac-fangx hnangv, waac-meiv waac-beiv hnangv oc. Ninh gorngv taux yie Tin-Hungh paaiv yie daaih mingh lorz I^saa^laa^en Mienh fingx. Naaiv bun mbuo mangc taux wuov dauh jien-muangz nyei sienx fim, ei meih oix longc nyei meih duqv aqv. Wuov dauh jien-muangz nyei sieqv doix wuov norm ziangh hoc ziouc longx mi'aqv. Yesu ceng dauh jien-muangz nyei sienx fim oc. Mbuo yaac zuqc zuotc nyei, mbuo buatc taux hnangv nor baac ninh sienx fim, ninh gorngv juv, ninh gorngv waac-fangx daaih, ninh dau waac-fangx mi'aqv. Juv zungv yiem biauv-ziouv biauv zungv haih duqv hangh hmeiv nyanc nyei. Zeiz nyei lorqc, mv norm hoc meih mingh lorz I^saa^laa^en Mienh mv baac yie mbuo ga'hlen Janx nyei fingx yaac haih duqv fuqv fih hnangv nyei. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc Tin-Hungh laengz jienv mbuox Apc^laa^ham yiem Tin Deic Douh 12 zaang, weic Yesu Giduc Janx nyei fingx yaac duqv fuqv fih hnangv. Naaiv gengh hnangv nor duqv fuqv bun mbuo mangc taux sienx fim oc. Mbuo maaih nyungc sienx fim nyei fai? Weic zuqc mbuo nyei fu'jueiv mv longx ndongc naaiv oc, mbuo gengh hnangv nor sienx Tin-Hungh haih zoux nyei fai? Hnangv nor maaih hnyouv mingh lorz nyei fai? Maaih deix naaic zuov taux mbuo hnangv nor oc. Tin-Hungh naaic yie sienx gorngv Tin-Hungh maaih qaqv haih zorc. Mv zeiz Tin-Hungh longc, maaih deix mienh gorngv mienh zorc. Mbuo buatc ih zanc zunh jaav leiz mienh gorngv ninh mbuo haih zorc baengc. Ih zanc aah, Tin-Hungh haih zorc baengc, mv zeiz mienh zorc baengc. Mv baac yie sienx gorngv Tin-Hungh haih zoux mbuoqc horngh nyei sic, mv zeiz mienh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Naaiv mbuo nyei maengc maaih haaix nyungc benx sienx fim nyei cih cunx ndorqc? Mbuo naaic gaax mbuo ganh ih hnoi mbuo hoqc nyei oc. Meih mbuo nyei sienx fim yiem Yesu nyei fai? Yiem Ging-Sou nyei waac nyei fai? Zien sienx fim, Ging-Sou wuov nyungc sienx fim nyei fai oc? Benx ndorqc taux mbuo nyei seix zaangc nyei ndorqc naaic benx mbuo ziangh caux zoux nyei. Mbuo hnangv nor ziangh hnangv nor zoux naaic bun mbuo mangc taux mbuo nyei sienx fim naaic hnangv nor. Meih mv haih gorngv meih sienx Yesu, ziangh doix-dekc Yesu nyei jauv naaic, meih mv haih oc. Naaic bun cing gorngv mbuo mv maaih sienx fim, weic zuqc sienx fim oix zuqc zoux doix-diuc dongh mbuo sienx nyei. Naaiv mbuo mangc taux zien nyei oc. Mbuo dau ganh nyei naaic nyei waac naaic, ih hnoi yie sienx gauh wuonv dongh yie jiez gorn sienx nyei fai oc? Maaih deix ninh mbuo jiez gorn sienx Yesu hnoi naaic ninh mbuo sienx wuonv nyei. Liuz ih zanc daaih taux naaiv mbuo buatc lorqc, ninh mbuo tuix bouc fai ninh mbuo sienx mv wuonv weic zuqc ninh mbuo mv maaih sienx fim yiem Tin-Hungh. Se gorngv mbuo naaic taux mbuo ganh liuz nor, mbuo haih dau mbuo ganh oc. Se gorngv mbuo mv sienx gauh wuonv nor, mbuo daaih sienx gauh hei i kang hnangv. Mbuo mv faaux ndaangc nor, mbuo daaih njiec ga'ndiev hnangv. Mbuo mv haih yiem jienv mbu'ndongx. Mbuo nyei sienx fim naaic hnangv nor. Tov Tin-Hungh tipv mbuo nyei sienx fim hnangv Maako Sou 9 zaang 24 yiemc nor. Yesu ganh mbuox ninh sai-gorx mbuo mingh wuov ngaanc ziqc ndoqv oc, mingh wuov ngaanc ziqc ndoqv, liemh zeih borngz domh mbiungc nziaaux daaih. Liuz ninh mbuo gorngv, yie mbuo daic loh, ndortv wuom daic loh, ndortv wuom daic loh. Yesu jiez sin daaih oc, hatc wuom nziaaux daaih dingh nzengc. Yesu gorngv mbuo sienx fim hei haic. Yesu gorngv taux mbuo nyei maengc hnangv nor, se gorngv Yesu gorngv taux mbuo nyei maengc, mbuo hnangv nor, mbuo sienx fim hnangv nor, mbuo nyei sienx fim cih cunx ndorqc hnangv nor, dorh Tin-Hungh nyei, dorh dongh mbuo guangc mienv nyei jauv, zinh ndaangc mbuo yiem zienh nyei jauv taux daaih sienx Tin-Hungh nyei jauv, mbuo nyei cih cunx ndorqc hnangv nor. Dorh taux Yesu zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc, mbuo nyei cih cunx ndorqc hnangv nor. Dorh taux mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac, mbuo nyei cih cunx ndorqc hnangv haaix nor. Naaiv naaiv mbuo buatc taux oc, gong-zoh mbuo tov Tin-Hungh tipv sienx fim. Yie sienx gorngv ih hnoi mbuo nyei jiu-baang mienh, mouz laanh mienh, liemh yie ganh fih hnangv nyei oc, tov Tin-Hungh tipv sienx fim bun yie. Bun, mv daan gorngv sienx fim hnangv, bun mbuo sienx fim gauh henv, bun mbuo sienx fim gauh haih hlo faaux. Gong-zoh mbuo maaih sienx fim nyei, mv baac ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx fim mau haic, Ziouv aah! Naaiv ninh gorngv taux sienx fim mau, sienx fim mau daaih ninh mbuo mv haih guangc mienh zuiz. Mienh zoux dorngc ninh mbuo liuz, naaic gaax guangc mbu'ziex nzunc, guangc siec nzunc duqv hnangv. Mv zeiz lorqc. Guangc gauh camv naaic, haaix zanc mienh tov haaix zanc mbuo guangc. Hnangv nor nor yie mbuo gengh sienx fim mau gorngv mv haih guangc mienh zuiz hnangv nor, tov meih tipv yie mbuo sienx fim bun yie mbuo haih guangc mienh zuiz. Naaic ninh eix leiz ninh context hnangv nor bun mbuo mangc taux oc, tov tipv yie mbuo sienx fim. Maaih camv gorngv mbuo zuqc longc sienx fim bun mbuo haih zoux. Mienh nzorng gorngv mbuo oc, hnangv nor mbuo mv maaih sienx fim nor, mbuo hnangv nor zoux. Mv maaih sienx fim mienh mbuo daaih doix-dekc nzorng nzuonx. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv, hnamv mbuo nyei win-wangv nor ninh hnangv nor zoux. Cuotv liuz maaih sienx fim naaic mbuo fai haih hnangv nor zoux? Mv haih oc. Naaiv mbuo mangc taux yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo mangc taux mbuo ganh qiemx zuqc Tin-Hungh tipv mbuo sienx fim. Mbuo doqc Hipv^lu Sou 11 zaang oc, mbuo buatc taux doqc Hipv^lu Sou 11 zaang mbuo buatc cing gorngv sienx fim nyei mienh. Janx nyei waac gorngv heroes of faith oc. Hipv^lu Sou 11 zaang naaic dongh deix hero of faith naaic mbuo zuotc gorngv ninh mbuo. Mv baac yietc nyungc mbuo zuotc ninh mbuo naaic ninh mbuo gorngv, ninh mbuo zuotc Ziouv nyei waac naaic ninh mbuo gorngv ninh mbuo ei, ninh mbuo ei, ninh mbuo ei oc. Ninh gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh deix naaic gorngv ei Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Mbuo buatc taux ninh gorngv weic Aa^mben ei Tin-Hungh, weic Enokv ei Tin-Hungh, weic Noyaa ei Tin-Hungh, weic Apc^laa^ham ei Tin-Hungh, weic Yosepv ei Tin-Hungh, weic Mose ei Tin-Hungh. Ninh mbuo maaih sienx fim liuz ninh mbuo ei jienv ninh mbuo sienx nyei oc. Maaih sienx fim daaih ninh mbuo ei jienv zoux. Sienx fim nyei cih cunx ndorqc hnangv nor. Giduc jiu-baang nyei gorn-ndoqv, dongh Ziouv Yesu ganh hnangv. Loz-hnoi Yesu zeiz maanc muotc, ih jaax ninh liepc jiu-baang. Yiem baamh gen benx ndau baamh mienh, ih zanc ninh ceix jiu-baang. Longc ninh nyei nziaamv zuov jiu-baang, weic jiu-baang ninh nyunc daaih. Njoux Ziouv ginv fingx-fingx mienh daaih, benx ninh nyei singx jiu-baang. Ninh mbuo za'gengh ganh nyungc haic, yaac zoux norm singx jiu-baang. Juangc jienv ceng nduqc norm singx mbuo, Yesu nyei mbuox jaaix haic. Ninh benx jiu-baang nyei lingh deix, naaic dauh ziangh jienv nyei Ziouv. Giduc longc ninh nyei nziaamv weic zuoqv mbuoqc zuiz-mienh nzuonx, zungv maiv maaih ganh norm mbuo haih jouh zuotc liuz Yesu Giduc. Saadaan oix mietc nzengc jiu-baang, ziouc zanc-zanc daaih mborqv jaax. Ninh yaac maiv haih hingh jiu-baang weic Yesu bun nyei qaqv. Jiu-baang haih mborqv duqv dorng jaax, maiv lauh gengh mborqv duqv hingh. Ziouv Yesu za'gengh aengx daaih bun mbuo yietc liuz baengh orn. Giduc longc ninh nyei nziaamv weic zuoqv mbuoqc zuiz-mienh nzuonx, zungv maiv maaih ganh norm mbuo haih jouh zuotc liuz Yesu Giduc. Giduc ninh nyei ziangh, weic zuoqv mbuo zuiz-mienh cuotv, zungv maiv maaih ganh norm mbuo haih jomc cuotv liuz Yesu Giduc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv yiem mbuo baaux nyei nzung, weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mbuo laanh laanh mienh haih buoqc zaangc Ziouv yiem mbuo fongc horc nyei. Mbuo haih fongc horc mbuo nyei ziangh maengc, weic zuqc Ziouv bun maengc mbuo ziangh, mbuo oix zuqc ziangh weic ninh. Weic zuqc Yesu Giduc daic weic mbuo, mbuo zuqc ziangh weic ninh. Mbuo haih fongc horc mbuo nyei zingh ginx. Mbuo haih ziangh puix sienx Giduc nyei mienh. Mbuo yaac haih fongc horc mbuo nyei ziangh hoc, dongh Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei ziangh hoc. Mbuo laanh laanh mienh maaih ziangh hoc fih hnangv, mv baac mbuo mv laanh laanh mienh longc ziangh hoc fih hnangv. Weic naaiv mbuo maaih ziangh hoc fih hnangv nyei, mv baac mv maaih laanh laanh mienh longc duqv horpc. Weic naaiv mbuo haih fongc horc Tin-Hungh mbuo nyei ziangh hoc weic mbuo longc duqv horpc ziangh hoc. Mbuo yaac haih fongc horc Tin-Hungh mbuo nyei zingh nyeic. Zingh nyeic dongh Ziouv ceix bun mbuo nyei, mbuo haih longc zoux Ziouv nyei gong. Mbuo yaac haih fongc horc zinh nyaanh bun Tin-Hungh, dongh Ziouv ceix nyei fuqv bun mbuo nyei maengc, bun mbuo maaih qaqv, bun mbuo maaih gong zoux nyei nyungc-nyungc. Mbuo haih fongc horc bun Ziouv weic bun Ziouv nyei gong haih jangv jienv mingh, bun mbuo maiv daan kungx duqv haiz kuv fienx hnangv, bun mbuo haiz liuz kuv fienx mbuo gengh haih dorh mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc. Tov Ziouv bun meih mbuo maaih qaqv, haih maaih banh zeic, haih ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux. Dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh ni, Tin-Hungh hnamv haic meih mbuo. Ninh hnangv nor hnamv meih mbuo. Ninh hnamv haic meih mbuo. Ninh bun ninh nyei ndoqc Dorn njiec daaih, daic weic meih mbuo. Se gorngv haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn, maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc hnangv nor gorngv. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv nor sienx Yesu? Ging-Sou ninh mengh nyei gorngv taux gorngv, se gorngv meih mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih mbuo ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc. Maaih deix yiem hnyouv hnamv gorngv, yie zoux ziex nyungc waaic nyei sic, zoux ziex nyungc orqv nyei sic, yie hnangv naaiv haih puix duqv, yie hnangv naaiv haih bietv duqv Yesu njoux yie? Ging-Sou ninh yaac dau taux naaiv mengh mengh nyei. Ninh gorngv, meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun meih mbuo nyei zingh nyeic. E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc. Ging-Sou mengh nyei njaaux taux gorngv mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo mv haih bietv mv duqv Tin-Hungh. Mv baac mbuo duqv sienx liuz nyei mienh ni oc, se gorngv mbuo sienx liuz nyei mienh, mbuo zuqc hnangv nor ziangx. Mbuo zuqc zuov, zuqc ging jienv hnyouv zuov jienv Ziouv, weic zuqc Ziouv maaih hnoi ninh aengx daaih dorh mbuo. Mbuo zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo zuqc ziangh, mbuo zuqc zoux kuv sic yiem mbuo nyei maengc, zoux dang njang yiem mbuo nyei maengc, ziux taux yiem hmuangx nyei mienh, bun mienh haih zieqv duqv gorngv haih taaih mbuo nyei Zaangc Diex. Mv daan naaiv hnangv oc, bun Zaangc Diex nyei mbuox haih duqv njang-laangc. Tov Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv, maaih banh zeic, haih ei jienv Ziouv za'eix zoux, bun mbuo nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.